Yawbae jeq-aq, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf jawrmuiq jawrsar dovdov-aer jawr taef laer noeqtmq ma de. Aqyuif aqnyir-anr haeq gardeuv-anr nymrcif khawfni aqyuif aqnyir nae parya dzoerlar-euq mirnae laqkhaq caer mir-a. Nymrcif khawfni Miqyaer nae bifnaeq laf-eu aryamq tiq yamq parza-awr nae aqyuif aqnyir nae tiqkawv lof-aer dzoerlar-awr nae guiqlanq shar taf lar maqngeur nar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq gui-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq ya yur geuflar-euq mirnae laqkhaq caer mir-a. Aqyuif aqnyir-anr haeq gardeuv hawluf-eu, gar hawluf-eu deuq-anr haeq laer sharmawf mir-a. Haeq gardeuv-anr hawluf ngae tiqjawr, tersar gaqlar nar gaqlar mir-a, maqgaq nar khawfni maqgaq muiq-ar nya saqlaq-or laer bof-anr khoflef naeq-awq de. Gardeuv-anr tiqpov navnav gardeuv-anr tersar maqgaq ni ngaeqngae jawr nya. Nar teumirnae aqyuif aqnyir heulof shar ma. Mirnan nan dzeurlaf ngae, teugar hawq-awr, heugar lawr, yaerdawq khawf nymr-anr internet yawkhar maqmuiq-aq, nar maqmuiq mirnae, teugar ไลฟ์สด janr-eu aqyuif aqnyir nae dzoer-euq yawkhar arsaq maqsaq muiq nya. Arbar khoer maqmawr shawrlar maqngeur nar maqler tsaf nyani gaka-ir mirnae, aqyuif aqnyir haeq nymrcif khawfni heulof sharmawf mir-a de. Gardeuv-anr anrlar nae hawluf-eu deuq-anr sharmawf mir-a. Tiqpov bof-anr khofnaeq lef-awq laer. Aqyuif aqnyir-or, aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr, ghawqmya jeq keuvle teurle nya mir-a aqyuif aqnyir-or. Nymrcif aqduimaf ghaq yur geuflar-euq aqgeu jeq garkawv-anr yur geuflar ngaq laer aernar, mirtsaq khoertav yawdaef daef-a tiqkhaeq taef mae laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae yur geuflar ma aqyuif aqnyir-or. Ghawqmya ghaq jawr-a aqyuif aqnyir-or. Aqdui ha maqsiq nyani jawrluf-eu aqyawfmaf-euq nuinoeq lafkhoer, aqjeq nga laer aernar, tiqghaq navnav mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu taq, aqmyan keuv yadaef-eu gardur maqsiq nya laer noeqluf-eu tsawrhaq khawfni ghawqmya ghaq jawr mae. Tiqghaq navnav mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu-aq, nymr gar dur-eu laer-a laer maqshir mawf nya siq laer, arkhof keuv tiqnan sar-aer tiqnan nyaqlar duidui mir-a laer noeqluf-eu khawfni jawr mae. Aqyuif aqnyir-or, nar tiqdeuq navnav tiqjeq maqshar noeqni daefluf-eu khawf jawr mae. Hawngae, mirtsaq khoertav yawdaef daefluf-eu teu birpav ghae nar, smr deuq jawrgar dur nga. Nuinoeq smr noeq noeqluf-eu tsawrhaq, uqshoe aer-eu lof-aer, ardanq bae-eu deuq-aq, armyan myan yadaef gar dur maqsiq nya laer noeq deuq. Teudeuq nar aqjeq mirnae heulof noeq nga laer nar, aqyawfmaf-euq daefzir, aqyawfmaf nae noeqtmq-eu jeq-anr maqza-euq maqngeur nar khawfni, aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer shaq-awr zanq-eu jeq keuvle-euq, nar-awr gawr-eu jeq yadaq luf mirnae, ngar ghovshaw ma. Heulof-aer yadaq luf-eu tsawrhaq deuq-aq, tiqnan taef khawfni, bala tiqsiq-anr dur, bala tiqsiq-awq tiqkhof-anr dur mae. Nar-awr gawr nae aqkuir aqlaf maqluv nyani, kuirshir lafshir shir taq-euq tsawrhaq deuq ngar dzaeq. Aqyawfmaf tiqnan tiqnan sar-aer tiqnan yawdaef daefcif-eu maqngeur nar, uqbya tiq mir bi byalar-eu aernaeq-aq, aryamq taq aqyawfmaf-euq nuinoeq-anr nae sharnoeq ngae-aq, arnavni manr paq maqsiq-a. Aqmyan shirghae maqsiq nya laer noeqluf mae. Khoerlof-aer deuq-aq, aqyuif aqnyir-or, teumirnae aqduimaf yawdaef daefluf teugar mirtsaq khoertav yawdaef daefluf taq, aqjox ghae nga laer yaerbof lafkhoer byacaevni aertaq mae. Nar nyiq deuq tiqdeuq nar aqgeu deuq nga laer aernar, yawqha mirtsaq khoertav jawr ngae yawdaef daef ngae, pyurshuir myawqganq jav-awr hageuf mawf-eu jeq za, har mawf-eu jeq za, har daef mawf-eu lof-aer yadaef, aqgeu deuq ir mawf nya laer nuima lafkhoer noeq-a nar, coe laer ir nya. Maqmr maqshar-awq yadzaq-eu deuq nar, khoerdeuq nar, khoerdeuq gharduq nar, aqyawfmaf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu-aq, maqshir mawf-a. Aqyawfmaf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu-aq, ghawqmyanrni daef mawf mae. Aqyawfmaf byawq-a caer gha-eu jeq taef za-euq mirnae, aqyuif aqnyir-or, aqdui ha heulof noeqluf nar, heulof pyeufluf nar, iqnymr cif yaerbof lafkhoer dzawgeuf-a ma. Miqyaer jawr aertaq nga laer nar, aqdzar tiqdeuq nar, tiqjeq maqshar noeq noeq daefluf-eu, aqjeq keuvle teurle-awq ni, tiqjeq maqdeuq ler ni daefluf tiqdeuq jawr nga. Aqcawq mirkhanq guirdeuv deuv cae cae ngar jer laer aer-awq ni, tiqjeq maqshar noeq ni, nuima sarlaevni jawr-eu tiqdeuq jawr nga. Aqyuif aqnyir-or, haeq teugar aqdui ha-euq mirtsaq khoertav daefluf-eu teu tsawrhaq teu heulof ghae-eu smr deuq maqngeur nar, tsawrhaqzaq nuinoeq teu smr jeq noeq-aer nae daefluf nga laer mawrlar nga iqnyir. Nar teumirnae nymrcif haeq gar mirtsaq khoertav yawdaef daef teu tiqkhaeq taef-a laer dzawgeuf lar ma. Aqdui ha hawgeuf lar ma. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq nae hawkhaeq par-awr nae, Miqyaer-euq hawkhaeq nae haw ma. Aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu aqjox-aer daef nga, armanni gha nga aqdui ha daefzir laer. Aqyuif aqnyir-awr haeq nymrcif-aq bisiq bigaq-eu jeq smq kawv jav nya. Bisiq bigaq-eu jeq smq kawv teugar teu-anr haeq laer bisiq bigaq ma aqyuif aqnyir-awr. Ardanqbae-euq kawv nar, tsuif nuikhof lafkhoer aqnymr tiqsiq bala dzeur-awr, nyiq siq bala dzeur-awr, smr siq bala anrlar shaw mya. Smr siq bala heusiq lafkhoer arnan 11 nan ngae nan, taiq pawnae aernar วันที่ 11 laer nga lawr. 11 nan ngae nan haeq gar yaerdawq khawqnymr-anr ircuf shawr naeq-eu jav mae. Maqngeur nar bartirsaq, bartirsaq hageuf-eu, bartirsaq mr-eu, saqlor arjeq nae bartirsaq bimr naeq ma laer aertaq-eu deuq oe nya mae de. วันที่ 11 ngae nan, 11 ngae nan, jawrnan dzeur-euq ngaq nan ngae nan, aqkar jawr maqngeur nga dzar tiqjawr-anr haeq laer bisiq bigaq ma. Aqsur-aq, saqlor nae bishawr mawf nya laer, ircuf bishawr mawf nya maqngeur nar bartirsaq bimr mawf nya laer aertaq-eu deuq, aertaq-eu deuq khoerngae nan oe nae, oe nae bartirsaq hageuf le nya mae de laer heulof-aer bisiq bigaq ma. Iqnan saqlor arjeq aqyawf heulof-aer bisiq bigaq-awq laer aerlaf mirnae bisiq bigaq ma de. Bartirsaq hageuf ma laer aertaq-eu deuq วันที่ 11 ngae nan de, gar yaerdawq khawqnymr oe nya mae de. Naqliq oeq laf-anr bartirsaq hageuf-eu, hageuf-eu zanrjanr ma laer aertaq mae de. Nar, nyiq kawv tiqkawv, bisiq bigaq-eu jeq nyiq kawv tiqkawv ir ma. Nyiq jeq tiqjeq-anr aqkar jawr-anr, aqkar jawr gar yaerdawq hawq-eu aryamq teu yamq lafkhoer ghaq biflar-eu maqngeur nar, aqdui ha-anr guiqlanq dawqmaeq lar-eu, Lafov mirkhanq-anr jawr-eu aqnyir povdzoeq, aqnyir povdzoeq-anr maqngeur nar, saqlaq aqnyir povdzoeq-anr kurtaq-iq, aqyawfmaf Lafov mirkhanq-anr jawr nae Miqyaer gar mrluf mae. Aqdui ha aqkaqzaq haeq gar deuq narhaq luf-eu ghawqmya ghaq siqnya taef-a. Hawrjeq aqyawfmaf-eu gharduq aqdui ha pyur damqnaeq-anr nae, mirtsaq paertsanr bizeur-eu laer damqnaeq mawf-awr, khoerdeuq mae de. Khoerdeuq gar mrluf deuq, Miqyaer gar mrluf deuq, khoerdeuq-anr kurtaq-awr nae, khoerdeuq-anr sheuqghae luf-eu aqyuif tiq ghaq-anr tser-awr nae, ghaq bibif-a ma. Nar teumirnae, aqyuif nyir heulof bisiq bigaq ma. Heugar yaerdawq hawq-eu aryamq laer aer teugar teu-aq, dzeurlaf ngaejawr nar, maqmuiq-eu jawr-eu saqlaq arpaq ceuqmuiq nae ghaq bibif ma. Or, zawr muiq nya. Aqyawf nae ghaq bif-eu nar, gardeur hawluf khawfni 100 ghaq dzaeqni hawluf mae. Khoerngae mir nar mirnae ghaq zawr zalar nya. Nar teumirnae heulof-aer tiqnan sar tiqnan, maqngeur nar tiqjaw sar tiqjaw laer, heulof-aer aqcawq meuq-eu jawr-eu aqkaqzaq-anr kur nae, aqkaq-euq saqlaq-anr kur nae khoerghaq bibif-a ma de. Nar teumirnae bisiq bigaq-eu nyiq jeq tiqjeq nar heulof-aer bisiq bigaq ma de. Aqkar jawr nar, aqnyir saqlaq povdzoeq Lafov mirkhanq-anr jawr-eu ghaq, aqyawf ghaq biflar mae. Nar, smr jeq tiqjeq bisiq bigaq nar, aqyuif aqnyir aqgeu ghaq yaerbof yaerdawq dzaw mawf nya laer aernar, dzawle nya mae de. Heukhof-aq haeq gardeur jawr nae dzawluf-eu deuq dzawjir mae. Piqtaeq-eu aryamq tsaqlar keuvlar nga. Nar, dzawjir-euq yawbui teu buijir nar, aqyawfmaf tsuif nuikhof gharduq-aq dzaw naq mae. Nar, dzar tiqpov geu ngae dzawlar nga nar, ngaq siq siq jir ler ngae khoerngae tiqpov par dzawlar mae. Nar, yawshuif dzawle mawf-eu deuq heugar jawr nae tiqbyan tiqlof dzaw mawf-eu deuq dzawle nya mae de laer, armyav khawfni dzawle nya mae de. Arkhof armyav khof khoerlar khawf dzawle nya mae. Aqbur maqaer, aqli maqaer dzawle nya mae. Nar, aqsawr dzaw mawf nya laer aernar, saqlaqma burdawv, saqlaqma burdawv jawrgar to nya mae de. Maqngeur nar hawrjeq โทรศัพท์ pawnae, maqngeur nar-awq ni Facebook pawnae ngaeqcawq nya mae. Aqyawf-anr ngar-aq dzawle mawf mya laer tsawrmyanr dawq-anr nya mae de. Heulof-aer bisiq bigaq ma aqyuif aqnyir-awr. Gar aqdui ha bisiq bigaq dzeur-euq mirnae aqnymr dawqcar tiqbymr narhaq-aer ma. Dawqcar teubymr nar, aqdui ha-anr kakhof naeqlaf-eu Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv, Sanqpaq Yeqsur-anr guiqlanq huiqma laer, aqdui ha-anr gaq-awr nae kakhof naeqlaf-eu gharduq laer, laer cartaq-euq Teubymr nar aqmyan khawfni yawshuif shuif laer jav mya aqyuif nyir-or. Sanqpaq Yeqsur nae aqdui ha-anr ghawqshaq gaq-awr nae kakhof naeqlaf-euq mirnae, yawqnan navluf nuima lafkhoer-anr guiqlanq huiqma Sanqpaq Yeqsur, guiqlanq huiqma Sanqpaq Yeqsur laer aermawf nya nar mirnae, yawshuif shuif laer ghae nya nar mirnae haeq nymrcif khawfni heugar deuq-anr pannaeq lar-euq ma nar, aqbar nar aqdui aqkaqzaq-euq aqbar dawq-anr taq-iq nar teumirnae heugar deuq-anr yaerdawq khawf nymrjawr nae cafkeuv ka teugar media paw mrluf-eu deuq nae janr taq ngaq aqyuif nyir-or. Haeq tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawqcar narhaq maqngeur, Miqyaer-euq dawqcar par-aer siq, aqdui ha Miqyaer-anr jaceuq-eu maqngeur nar guiqlanq huiqkhof-eu dawqcar cartaq-euq gar tiqkawv lof-aer narhaq geuf-ir ma aqyuif nyir-or. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq ma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq ma. Sanqpaq Yeqsur-anr guiqlanq huiqma de. Aqdui ha aqkaqzaq-euq gharduq guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf-eu, aqdui ha aqkaqzaq Miqyaer-anr sharpov-eu paw, tiqnan sar-aer tiqnan myaqlar duidui mirnae laqkhaq caer mya. Teupaw-anr tsoftsaf taq-eu, khoerpaw-anr tsoftsaf taq-eu laer maqbir pavni, tiqkawv lof-aer nuima gm-awr, tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni, mrdav kar-eu, mrdav lef ma laer kurcawq ma de. Aqyuif aqnyir-or, aqdui ha aqkaqzaq haiq gardeur hawngae tiqjawr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni mrluf sharluf-eu byacaevni mawrlar mya. Aqgeu deuq nae mawrlar nga laer aernar, aqdui ha aqkaqzaq Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq dzaw-eu ghawqmyani jawr nga. Aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca nae sawrlef nar, aqdui ha aqkaqzaq myaqdzaeq nga, aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae laqkhaq caer mya. Aqdui ha aqkaqzaq saqlaq ghawqmyani jawr mae. Ngar heulof noeq nya. Arcuiv, uicuiv 10 khof byanni nar, aqkaqzaq yawqghaq navluf Kalizaq geuflar taef-a laer, Kalizaq pyeuflar jir taef-a laer, geuflar jir taef-a laer heulof-aer noeqtmq nya. Nar teumirnae heulof-aer pyeufler nyani, aqdui ha yawqghaq navluf maqbir pavni, nuima tiqsiq-anr taf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf zaqkhav geuf-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni aqkaqzaq yawqghaq navluf kakhof-eu jeq zanya ni, tiqkawv lof-aer mrdav lef ma laer kurcawq ma, aqyuif aqnyir-or. Aqyuif aqnyir-or, haeq gardeur-anr aqduimaf nymq-mr haeq aryamq maqbi smq-eu gharduq, sarkir kamq gar haw-ir ma. Sarkir kamq taq-euq teugar teu nar, aqgeu jeq garkawv nga laer aernar, khoerjeq nga. Yaerbof dzawzaq tiq ghaq heugar deuq-anr aqyawf ha yaerbof dzawlar, Jarlif dzawlar. Jarlif dzawlar ngae tiqjawr aqyawfmaf pyurshuir jav nae lar maqngeur-a. Pyurshuir tiq baf-ir maqjav khawfni aqyawfmaf Miqyaer-anr gaq-eu baqdanae, Miqyaer-anr daefzir lawrnaeq ma laer, Miqyaer-euq gar mr mawf mir-a laer, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu-aq, tiqkhaer larkhaeq daef taef-a laer, tiqkhaer larkhaeq yadaef ngae Miqyaer-euq gar mr ma laer noeqtsaev nae lar mae aqyawfmaf. Khoerngae tiqjawr aqyawfmaf yaerbof yaerdawq dzawlar khawfni, heulof-aer tiqjeq gardzaq garkawv maqjav ni sarlaev ni yadzaw maqngeur, aqyuif aqnyir-or. Heugar deuq-anr sarkir kamq taq-eu gar nae mawrlar mae. Aqyawfmaf pyurshuir maqjav. Maqjav ngae tiqjawr aqyawfmaf Miqyaer tanqshar ngae Miqyaer aqyawfmaf-anr cawba naeqlaf mae. Nar teumirnae aqyuif aqnyir haeq gar deuq-anr hawluf-eu aqgeu ghaq pyurshuir maqjav nya-ir laer noeqluf dzawr nar, nuinoeq tmq byaerdzae yaf-awr nae yawshuif shuif laer noeqpov noeqpar-awr nae, ngar Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq dzaw-ir nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq mr nar, Miqyaer ngaq-anr bidzaq bidawr mae, Miqyaer ngaq-anr cu mae, Miqyaer ngaq-anr bosav naeq-aq mae laer, heulof-aer yajan duq taq nga, aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae, haeq gar ghaq bif-eu jeq-anr khawfni pyeuf nga lawr. Nar aqyuif aqnyir-anr, heulof-aer Miqyaer nae gar mr-euq heulof cawba laer bisiq jeq khawfni pyeuf mae. Nar teumirnae haeq gar sarkir kamq taq gar tiqkawv lof haw-ir ma, aqyuif aqnyir-or. Ngar baq ardzaeq aqca nar ghoeq mae. Aqnymr ngar yaerbof ardanq baekhof-awr baenae jawrluf ma. Nar ngar sarkir kamq lar ma, aqjeq garkawv nae sarkir kamq lar nga ngaejawr, Miqyaer nae ngaq baenae cawba naeqlaf-eu garkawv nae kamq naeq mawf mir-a. Ngar gar yaerdawq khawqnymr-anr jawrlar nae, oeq siq ngaq siq lof jawrlaf-anr ya lafkhoer ngaq daefzir lafkhoer-anr baenae, ngeur baf tiq baf jir ni maqanr ni, ngaq lafkhoer baenae tov lof keuvle mae. Khoerngae tiqjawr ngar ymq jeq khawfni ghawqmyani loq mae. Aerkhawfni, ngar ngeur baf maqanr mirnae tiqjeq maqdzanr nya-awr lof-aer, aerkhawfni ngar irkanr baenae ngaqma ha baenae tov cawq ngae tiqjawr, nar ngaqma ngaq baenae laer narhaq mae. Aqbur laer nawr ngeur baf yuf-anr anr ma laf laer tov narhaq ngae, khoerngae aryaq lafkhoer-anr baenae irkanr baw ni, irkanr bae-awq ni, saq-awr yaq baqda mirnae, ngaqma ngaq baenae maqbif naeq nya laer, ngar tov lof-aer siqnya-awr nae, nar ngar ngaqma ha baenae ghawqshaq gaq mirnae, ngar yuf jeq loq khawfni ngar ngaqma ha baenae aerkhof naeq ma-awr laer, tiqjeq maqghae-a laer, ngeur baf yuf-eu maqloq-a laer, taqpar dawv-anr laf laer ngar tov-aer nae maqhoer ngae tiqjawr, ngar ngaqma nae bafkaq nae ngar bala tiqsiq jaq ni ngar Da Miqyaer baenae guiqlanq sar yaq lafkhoer-anr baenae, ngar maqnoeq maqdov-aer jawr kaq baenae, Aqda Miqyaer nae aryiq tiq ghaq-anr baenae aernaeq-awr nae ngaq baenae aqlaf bidzaq-anr naeqlar-awr mae. Heu ngar jan ma-awr le maqma dirni Miqyaer nae, Miqyaer nar ngaq guiqlanq sar dawq baenae narhaq naeqlaf-awr nae ngaq baenae bibif naeqlar-awr mae laer, teumirnae Jarlif tiqdeuq nae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Pirlirpiv deuvma 4 deuv yawq 6, tiqjeq-anr irkhanq taqlanr. Aerkhawfni yawqjeq navluf-eu lafkhoer guiqlanq sharsaer tanqsar-awr jaceuq-eu lafkhoer nawmaf sharmawf-eu jeq Miqyaer-anr bae jawrnaeq-awq. Yawf-iq navluf-anr baenae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Jarlif-eu tsawrhaq taqluf durni aqdui ha daefzir lafkhoer-anr baenae pyur saflar ngae maqaer, aqgeu jeq saflar ngae maqkaq, yawqjeq yawq navluf Miqyaer-anr baenae jawrnaeq ngae tiqjawr, Miqyaer tiq ghaq taef-aer aqdui ha daefzir-anr baenae cawba naeq nya mae laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Yawf-iq navluf yaerdawq kawqnymr-anr baenae yaerbof jawrle-awq laer kurcawq mawf mir-a. Guiqlanq huiqma. Aqyuif aqnyir-or, heugar deuq-anr yaerbof dzawluf-eu yawqghaq navluf pyurshuir jav-aer nae dzawle maqngeur. Heugar deuq-anr aqyawfmaf nae sarkir kamq taq gar mawrlar ngae tiqjawr, myavbir dovle nya. Aqyawfmaf pyur baf tiq baf-aer maqjav, pyurshuir maqjav khawfni aqyawfmaf Miqyaer-anr, aqyawfmaf mawrdo Miqyaer-anr lawrnaeq-aer nae aqyawfmaf dzawlar-euq mae. Aqyawfmaf muiqdzaeq dzaeq-eu jeq tsergeuf mae. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr maqngeur nar, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq aqyawfmaf-euq daefzir-anr keuvle ngae tiqjawr, laqkhaq caer lar nya, nuisar of lar nya. Miqyaer-aq, aqdui ha-anr gaq-eu Miqyaer nga laer mawrlar mirnae, aqyuif aqnyir-or, teumirnae heugar deuq-anr hawluf-eu aqsur-aq, yaerbof yaerdawq maqngeur nar, Jarlif dzawmawf nya laer aernar, dzawle nya mae de. Pyurshuir maqjav-euq baqdanae, pyurshuir-anr khanqlanr-eu baqdanae, Miqyaer-anr sharpov-eu jeq-anr taqbi lavtsoeq lar. Aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef-aq tiqkhaeq taef mae. Aqyuif aqnyir-or hae, mirtsaq khoertav guirdeuv deuv-eu jeq taef-aer javluf mae. Aqnymr Russia hawr nae Ukraine guirdeuv deuvluf mae. Aqyuif aqnyir-or, nar tiqhaeq nar, aqdui ha-euq jawrkhanq khawfni aqjox pyeuflar lawr maqsiq. Teumirnae tiqkhaeq larkhaeq taef-aer yajawr-eu daefzir teuzir-anr aqduimaf aqjox zmq le laer aqduimaf tsergeuf nya mae. Aqyuif aqnyir-or, aqyuif aqnyir-or, haeq gar nymrcif laeqhmq taq-eu hawrjeq ghaq yurgeuf gar ir-anr ma. Aqyuif aqnyir-or, aqgeu jeq garkawv nae ghaq yurgeuf-ir nga laer aernar, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu tiqkhaeq taef mae laer aer-eu garkawv nae aqduimaf tiqkawv lof-aer yurgeuf ma. Aqyuif aqnyir-or, aqyuif aqnyir-or, aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu taq, hawrjeq maqshar noeq ni daef nar, aqdui ha daefzir teu maqzmq poeq nya. Aqyuif aqnyir-or, aqduimaf-euq daefzir teugar teu maqshar noeq ni, maqyanr ni daef nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr maqpov duq nyani maqngeur nar khawfni, yawqha-euq mawrdo teu aqjeq gharduq daefle ngar ler heu laer keuv maqsiq-a nya. Nar tiqghaq navnav uqshoe aer-euq lof-aer, ardanqbae ngae aer-euq lof-aer, ngaq-euq daefzir taq tiqjeq gardanr maqtsoeq nya, aqmyan shir ghae maqsiq nya laer noeq-eu tsawrhaq khawfni jawr mae. Nar teumirnae, heulof noeqlar teu-aq, aqdui ha Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr maqgeu ni Miqyaer-anr maqtsov tsaf taq-euq mirnae mae. Khoer aqjox-aer ghae nae noeqlar nga laer nar, aqdui ha-euq daefzir-euq yawpoeq khoer maqhaw mawr nya-euq, aqgeu jeq gharduq daefle nga laer khawfni maqhaw dov nya-euq mirnae mae. Nar Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr hawngae tiqjawr, Miqyaer-aq aqdui gharduq mrtaq-euq laer aer ngae maqaer jircoer nya. Aqyuif aqnyir-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyamq khoertav-anr kamq shir le-euq khoer, aqdui ha-anr khoerlof noeqshaq noeqshaq-aer, noeqzanq noeqzanq-aer, aqdui ha aqgeu jeq gharduq daefle-euq nya laer binoeq-eu laer, binoeq binoeq bijawr-eu laer kakhof le maqngeur-a. Aqyuif aqnyir-or, Miqyaer-aq aqdui ha-anr noeqpoeq taq-awr nae, Miqyaer-aq aqdui ha-anr aqyawf gar bimr laer laeqhmq taq-euq nga laer mawrlar mae. Aqyuif aqnyir-or, nar mirnae aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef taq tiqkhaeq taef-a laer aer garkawv-anr maqir ur minav nae ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqyuif aqnyir-or, guiqlanq shar-eu jeq-aq aqyaer huiqdui dui tiqjeq pyeuf-eu mae. Nymrcif haeq gar deur ngar yangaeq lar lawr khawf, ngaq-euq ngaeq-eu dawq teu, ngaq-euq ngaeq-eu dawq teu, ngaq nae ngaeq-eu khawfni, Miqyaer nae oe-euq dawq bipyeuf lawr. Maqmuiq-eu jeq maqngeur nar, maqmuiq-eu dawq ngaeqdov laer ghae-euq jeq jav nar, Miqyaer nae bi yurdzae lawr. Yawqdawq navluf aqyuif aqnyir yagaq ngae tiqjawr guiqlanq pyeuf-awr, yawqdawq navluf aqyuif aqnyir yagaq ngae tiqjawr nuisar of-eu jeq-eu dawq bipyeuf lawr. Teumirnae guiqlanq jeq tersar ma. Aqyuif aqnyir-or, yawnymr nymr laer, Aqda Miqyaer-eu nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Aqda-or hae, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu-aq, nawq-anr maqsiq nya lar ngae-aq, aqjeq gharduq daefluf le laer khawf maqsiq nya. Nawq-anr maqsiq lar ngae-aq, nawq-anr maqsiq nya ngae-aq, ngamaf mirtsaq khoertav yawdaef daefle-eu teu-aq, aqjeq mr nae aqjeq yashar-eu tsaq nga laer khawfni maqsiq nya. Ngaq ha har noeq har lov-eu jeq-anr mrluf ma. Ngaq ha nae noeq-eu khoer tsaq nga laer dur nar khoer mrluf ma. Aqda-or hae, aqnymr nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr yagui lar-awr, nawq-anr siqnya lar ngae, Nawr-aq ngamaf-anr gaq-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav-anr bi yufkaq-awr nae ngamaf-euq gharduq lafyaq khoertav-anr bi kamq shir-euq nga laer, khoergar nae ngamaf-anr tsawrshuif bipyeuf lar-awr nae, ngamaf nawq-euq tsawrhaq pyeuflar-awr nae, ngamaf-euq daefzir teugar-aq, nawq-euq gar bimr laer tserdov taq nga laer siqlar-euq mya. Teumirnae aqda-or, haeq nawr teumyav taef maqngeur. Nawr paraer naeqlaf-eu ngamaf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu taq tiqkhaer larkhaeq daef taef-a. Mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu taq daqyan lof-aer daefluf taef-a laer aertaq-euq mae. Dar teumirnae Aqda Miqyaer-or, haeq nymrcif ngamaf heu garkawv-anr tafler-awr nae ghaq ya yurgeuf ngae, ngaeq-eu ghaq maqaer, narhaq-eu deuq maqaer, yawqghaq navluf yawqdawq navluf Aqda-or, haeq nawq-anr nae oe-euq nawq-euq yawshawr saflar-euq dawq bipyeuf lawr. Sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir haeq gar aqduimaf dzawgeuf gar ir-anr ma aqyuif aqnyir. Mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu-aq tiqkhaeq taef mae laer aer gar gar dzawgeuf gar ir-anr ma aqyuif aqnyir. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq heulof-aer aertaq nga aqyuif aqnyir. Mirtsaq khoertav yawdaef daef gar tafler-awr nae, nymq-mr par tiqpov hawngae, aqyuif aqnyir haeq gardov hawluf-eu 50 ghaq dzaeq teu ngaq nae bi can taeq lar mawf mya. Aqyuif aqnyir haeq aqduimaf tiqkawv lof-aer hawhawr le ma yaerbof yaerdawq-anr. Ngaq nae ngaeq-eu lof-aer taef-aer maqngeur khawfni nawmaf-anr dzawgeuf-eu jeq anrlar taef-a laer noeqtmq mya. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq gui ngae tiqjawr. Nar teumirnae aqyuif aqnyir haeq gardeuv Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq Jarlif teugar teu tiqkawv lof-aer bi hawcaw mawf mya. 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 11 lafkhoer heulof-aer taq nga aqyuif aqnyir. Ngar zawr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf aqcawq mirkhanq-anr jawrnaq mr-awr, jawrzar sharpov luf-eu daqyan mae laer taq nga aqyuif aqnyir. Aqdui ha mirtsaq khoertav jawrnaq mr-awr, jawrzar sharpov luf-eu daqyan mae laer taq nga. Nar gar par hawtsaf-iq ngae, ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Nawmaf-euq nuima saflar guirdeuv deuvluf-eu shiqshaq-eu nuikhanr deuq-anr byaerdzae-awq laer. Aqyuif aqnyir-awr gardeuv-anr yaerbof teudeuv hawngae, nyiq jeq mawrlar nga, nyiq jeq nyiq kawv mawrlar nga, nyiq dawq mawrlar nga. Aqjeq nga laer aernar, ardanqbae-eu dawq nar aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu aqdir aqmar jawrduq maqngeur-a, aqdir aqmar aqduimaf jawrduq maqngeur-a laer, aqdui ha jawrnaq mr-eu daqyan lof-aer jawrluf taef ma laer tiqdawq mawr nga aqyuif aqnyir. Nar, aqgar lafov par haw ka-iq ngae aqjeq mawr nga laer nar, aqduimaf daqyan lof-aer daef-euq mirnae, aqduimaf-euq shiqshaq-eu nuikhanr byaerdzae jir-awq laer, byaerdzae yaf-awq laer aertaq nga aqyuif aqnyir. Aqyuif aqnyir ngar haeq lof-aer garkawv yaer nymr nymr laer tiqpov jani ya. Yawjeq majeq haiq laer aer ma. Aqgeu ghaq maqkaq, yawqha-euq jawrduq jawrzar nae dov-ir-awr, ghaqmanr kaq ghaq ir-awr nae ghaqmanr manr dzaq ir-euq, pyurshuir myawqganq pov ir-euq, khoerghaq de aqgeu ghaq maqkaq, yawqha-euq nuikhanr, shiqshaq-eu nuikhanr maqbyaerdzae nya nar, ghaqmanr manr ir maqngeur nar pyurshuir pov ir-awq ni, aqcawq mirkhanq-anr jawr nae pyurshuir pov ir-awq. Baeqlaeq sardaer daef daef-aer, iqnan manrmi-euq, iqnan pov za-euq pyurshuir khoer, tiqjeq gardanr maqtsoeq gar zmqdzae jir mae aqyuif aqnyir. Arsaq saqlar ngae-aq, oeq khof ngaq khof jawr byov ir khawfni ghoflar ngae-aq, pyurshuir maqyur khof laf nya. Arsaq maqsaq muiq nya. Aqyawf nae oeq khof ngaq khof jawr ir-euq khoer-aq, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Nar, aqgeu ghaq maqkaq, yawqha-euq nuikhanr byaerdzae-awr nae, yawqha dovlar-eu jeq-anr maqmr ni, ghaqmanr manr dzaq ir-euq khoer ngar-aq, pyurshuir povle povlo, ngar-aq pyurshuir povle le laer aqyawf noeqtmq taq-awr nae, noeqtsaev taq-awr nae daef-eu nar, yanyanr daef-eu nar, yawqha nuikhanr maqcan tae-ir ni daef-eu nar, aqyawf ha khoerghaq pyurshuir aqyawf yurtaq nya mae. Oeq khof ngaq khof jawr-euq khoer aqyawf nae har mr za-euq khoer yurtaq taq-awr nae uvlar ngae tiqjawr, yawqha-euq pyaqzaq-anr, yawqha-euq paeqzaq-anr maqngeur nar, yawqha-euq aqma aqda-anr guiqlanq pyeuf nya mae. Pyurshuir khoer yurkhof laf-awr nae, yawqha daefzir khawfni smq-eu jav, yawqha daefzir khawfni ardanq bae-eu maqngeur nar, jeqgaq jeqka mr-eu pyurshuir myawqganq khawfni jav mae aqyuif nyir. Haeq teumirnae, iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu khawfni khoerlof dur mae aqyuif nyir. Ghaqkhaer Beqtuvluv heulof-aer taq mae. Aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar teu tiqkhaeq taef-a. Aqdui ha aqcawq mirkhanq ir nae ghaqmanr manr tsaq ir lof-aer, daqyan lof-aer jawr-ir taef-a laer teumirnae mae. Teumirnae, aqsur aqma kaq de, taqmaqter ir nae aqcawq mirkhanq ir nae ghaqmanr manr dzaq-aer ma laer aernar, yawqha nuikhanr ya byaerdzae nga. Ngar ghaqmanr manr dzaq le nga, pyurshuir pov le laer yanoeq tsaev nga. Nar teumirnae pyurshuir yurpar ya yurtaq nga. Teumirnae aqdui Kalizaq khawfni heulof-aer siqnya-euq mirnae, aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu-aq, daqyan lof-aer jawrluf-eu taef ma laer siqnya-euq mirnae, aqdui ha baeqlaeqsaer maqdaef, yanyanr daef ma. Aqdui ha shiqshaq nuikhanr teu byaerdzae ma aqyuif nyir-awr. Haeq teugar aermawf nga aqyuif nyir-awr. Nar-eu mirnae aqdui ha-euq Kalizaq-eu daefzir aqjox ghae nga laer nar, heulof-aer aqgar yaerbof heudeuq lafkhoer hawr nae mawrlar mae aqyuif nyir-awr. Jaceuq deuvma 39 deuvzaq 5 lafkhoer heulof-aer taq nga. Nawq nae ngaq-anr bidaef naeqlaf-euq arnan aryamq-aq, lafzar tiqdaq byanni taefmae laer taq nga. Nawq-euq maeqshi ngaq-euq arkhof arlav tiqpawf-iq aernyaf maqnyi-a. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf daefmuiq duidui-eu aryamq ircuf-eu saqkhoeq lof-aer dur-eu taefmae laer aertaq nga. Aqyuif nyir-awr, heugar deuq-anr mawr ngae tiqjawr ngar haeq laer aqyuif nyir heulof-aer bi hawmawf mya. Haeq gar ngar sanqdur tiq hmq yurlof-aer aqyuif nyir-awr, ngar sanqdur tiq hmq bi hawmawf mya. Aqdui ha-euq daefzir-euq arnan aryamq sanqdur teu hmq lof-aer manr-eu nmr aqyuif nyir-awr, haeq laer bi hawmawf nya. Sanqdur teu hmq lof manr-eu nmr-euq armanni ghae nga. Nar, haeq gar sanqdur-euq maeqdzaq teugar yawnav nav laer aertiv kawv nav taq-euq nga laer geur paw mawrlar nga, gar paw oe nae mawrlar laf geur paw. Haeq gar deuq yawnav nav laer aertiv kawv nav taq-euq nga. Aqdui ha-euq mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu de, sanqdur-anr gardeuq-anr kawv nav taq-eu, hawjeq gardeuq-anr hawngae haeq teumyavni yadaef taef nga. Mqmaq maqbyav zarzir daef-eu sawr lef nar, sanqdur teugar teu teumanni ghae-eu aqdui ha daefzir teumanni ghae nar, mirtsaq khoertav yawdaef daef haeq gar yawnav nav laer aertiv kawv nav laf heumyavni ghae taef nga. Nar teumirnae yaerbof-eu lafkhoer heulof-aer taq nga. Ngaq-euq arkhof arlaq tiqpawf-iq aernyaf maqnyi-a laer aertaq nga. Nar teumirnae tsawrhaqzaq yawqghaq navluf daefmuiq duidui-eu aryamq-aq, ircuf saqkhoeq lof dur mae laer. Haeq gar hawngae sanqdur teu hmq-anr nae daeqdzaq nae hawngae, yawnav nav laer ghae teumyav myav taef teugar teu-aq aernyaf maqnyi-a. Haeq gar teumanni ghae gar aernar aqdui ha daefzir. Teumirnae aqyuif nyir-awr, aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar teu-aq, shir-euq nar, myaqmyaq tiqpav arsaq saq mae laer jir mae laer noeq-a. Maqngeur-a aqyuif nyir-awr, shir-euq teugar teu nar ardanqbae duq pyeuf nga. Aqdui ha Kalizaq-euq hawkhaeq nae hawngae tiqjawr, shir-eu teu ardanqbae-euq duq aqjox pyeuf nga laer nar, shirdzeur-euq nar nawr jawrduq nyiq tsanr ya ir nga. Nyiq tsanr teugar teu-aq aqgeu deuq nga laer nar, tiq mqtav mirkhanq, nyiq shiqbuir lanma. Shiqbuir lanma ir ngae tiqjawr, haeq teugar mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu yawnav nav laer ghae teugar teu hmq-anr daef nae, shiqbuir lanma ir ngae tiqjawr haeq nawr gardeur dzaeqlar-euq deuq yajawr-ir nga. Maqngeur nar, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu gar sanqdur yawnav nav laer daef-eu teumyav daef-anr nae, mqtav mirkhanq-anr mqmaq maqbyav zarzir haeq teumanni yadaef ler nga. Teumirnae ardanqbae-euq duq pyeuf nga aqyuif nyir-awr. Haeq gar deuq mirtsaq khoertav yawdaef daef nae shir-euq teugar teu-aq, nar teumirnae Kalizaq maqngeur-eu deuq nar, aqyawfmaf heulof maqsiq nya. Maqsiq nya mirnae aqyawfmaf daefzir keuvle teurle ngae, shaqzanq nargawr keuvle ngae aqyawfmaf yawqhar yawqha lavsaef-eu teumirnae lavsaef-a. Shir-euq nar jir-euq mae laer heulof-aer noeq mirnae, aqyuif nyir-awr, aqdui ha Aqkaqzaq-anr heulof maqbi noeqmawf nya. Shir-euq teugar teu-aq arsaq saqduq maqngeur-a, ardanqbae-euq duq-a laer heulof bisiq nya mawf nya. Nar teumirnae aqdui ha mqmaq maqbyav zarzir daef-eu gar aerlef-euq nar, aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef teu-aq aernyaf maqnyi nga. Safkhoeq lof-aer dur-a laer aertaq nar aqjox nya, aqyuif nyir-awr. Haeq laer aernaeq nya. Aqdui ha Aqkaqzaq danrtav jawr mirnae siqnya mae aqyuif nyir-awr. Yawgav gav ngae yamq-anr maqngeur nar, tsanq gav yamq-anr, aqdui ha uqshawq paw turlar-awr nae, yawgav yawkhar gav ngae lawr, saf ghawr ngae, safkhoeq teugar teudov laer mae-awr aqyuif nyir-awr. Haeq laer saf ghawr-eq nar beu yawba ba laer safkhoeq dov-a mae-awr nar, tiqhaer larkhaeq taef byov-ir mae lawr. Heulof dur-a laer aertaq nga aqyuif nyir-awr. Miqyaer nae hawlef nar heulof dur nga nar, nawr Kalizaq geuflar dzeur-eu nae, nawr Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr gui-awr nae yawshawr saflar nae bisheuq ghae nar, nawr nawq-eu daefzir teu-aq teumanr manr taef nga laer, aqdir aqmar nga, safkhoeq lof dur nga laer, safkhoeq lof-aer, safkhoeq gar aqdui ha haq mae, saf ghawr ngae dovle-awr nae tiqhaer taef byov-ir lof-aer heulof dur taef nga laer heulof siqlar nga aqyuif nyir-awr. Haeq teumirnae aqdui ha daefzir mirtsaq khoertav daef-eu teugar teu tiqkhaeq taef-a laer aer gar aqduimaf dzawgeuf-ir ma. Ngar arcuiv yawmyaq jeq yurdov taq ma aqyuif nyir-awr. Gardeuv heugar uqshoe ngaq nae jalaf gar nae dzawgeuf. Ardanqbae-euq jeq nar aqgeu jeq nga laer nar aqyuif nyir-awr, mirtsaq khoertav-euq daefzir nymr duidui-eu mae. Mirtsaq khoertav-euq daefzir taq nymr duidui mae laer taq nga. Aqdui ha yaerbof-anr gui ma aqyuif nyir. Yurbav deuvma 8 deuvzaq 9 lafkhoer heulof-aer taq nga aqyuif nyir. Aqdui-euq zir nymr duidui-awr, aqdui tiqjeq-iq maqsiq maqnya. Aqdui-euq arnan aryamq-aq, navsmr smr gar dur-eu mae laer, Yurbav aqyawf nae aertaq-euq aqyuif nyir-or, aqdui ha daefzir deuq aqjox dur nga laer nar, heulof dur nga jeq aqyuif nyir-or. Aqdui ha-euq daefzir-aq nymr duidui-awr, aqdui tiqjeq maqsiq nya laer. Tsawrhaqzaq teu yawqganr janrgeuf nga laer-aq, hawjeq lawr, maqsiq nya gar yawqganr janrgeuf nga laer mawr nga aqyuif nyir-or. Nar gardeuv hawngae nar, aqdui ha-euq daefzir-eu aryamq taq navsmr dur nga laer. Aqyuif nyir-or, aqdui ha Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr maqsiq nya ngae-aq, yawqganr maqlaeq noeq mae. Maqsiq nya-awq siqnya janrgeuf mae. Aqdui ha-euq daefzir teugar teu-aq, aqmyan keuv yadaef-eu laer maqsiq duq-eu gar, khoergar khoerjeq teujeq mr-eu laer aqdui ha janya mae. Nar teumirnae, aqdui ha Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr hawlar ngae navsmr dur nga laer aqyuif nyir siqnya taef. Navsmr laer aernar, navsmr teugar teu-aq, tiqkhaeq larkhaeq nar laer, hawjeq nuitsar geupaw ir nar geupaw laer ir pyawr nae, tiqkhaeq larkhaeq navsmr khoer hawjeq nuitsar khoer ga-ir maqngeur nar, nanrma ga anr shaw nar navsmr maqpar jav pyeuf-a. Haeq teulof dur taef-a laer aertaq nga aqyuif nyir-or. Nar, Miqyaer aqyawf-euq yaerbof yaerdawq-anr gui ngae tiqjawr, Jarlif ardeuv ghawqmya deuv aertaq, aqdui ha-euq daefzir teu-aq tiqkhaeq larkhaeq taef-a laer, myavtaev tiqtaev taef-a laer aqyuif nyir-or. Aqyuif nyir-or, haeq gar dzeurlaf ngae, taevmo laer kur nga lawr, dala tiq ghaq, aqyawf lawq dziq nae lawrgawv, lawrgawv-anr ir ngae tiqjawr aqyawf gapuf saef nga. Aqyuif nyir-or hae, tsawrhaqzaq-euq daefzir-aq tiqkhaeq larkhaeq taef mae de. Tiqkhaeq larkhaeq taef mae de, aqgeu ngae yashir lar-eu, aqgeu ngae Miqyaer jawrgar yajawr ler-eu laer aqdui ha maqsiq nya. Nar teumirnae aqdui ha daefzir teugar teu-aq, nishawq khoerjeq mr ma teujeq mr ma laer taqngaeq laer taq, Miqyaer nuima tsaq nar ngar heujeq mr ma laer ngaeq laer, ngar Miqyaer nae ngaq-anr bidaef-awr nae Miqyaer nuima tsaq nar, ngaq-anr nishawq daef-eu gharduq Miqyaer nuima tsaq nar, ngar khoerjeq mr ma laer heulof ngaeq laer, maqngeur nar, nishawq ngar heujeq mr ma khoerjeq mr ma laer taqngaeq laer taq nga aqyuif nyir-or. Nar heu mirnae aqdui ha Miqyaer nae bidaef nar, Miqyaer nuima, aqdui ha nishawq keuv daef-eu Miqyaer nuima tsaq nar, khoerjeq teujeq yamr mae laer heulof yangaeq nga. Aqyuif nyir-or haeq gar nyiq jeq tiqjeq ir ma aqyuif nyir-or. Aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu taq tiqkhaeq taef mae laer aer garkawv nae dzawgeuf-eu. Nyiq jeq tiqjeq-aq, mirtsaq khoertav daef-eu tiqkhaeq Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer daef-awq laer taq. Aqyuif nyir-or, tiqpawf-iq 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 aryamq taqbi smr, tiqpawf-iq taq lavlaeq aqyuif nyir-or. Aryamq teumyanr myanr taef yadaef gar Miqyaer-anr yawzeu maqbaw ni, Miqyaer-anr maqsiq nya ni, Miqyaer-euq kakhof-eu jeq maqza ni, Sanqpaq Yeqsur-euq garma-anr maqcan ni, tiqpawf-iq taqghae aqyuif nyir-or. Tiqpawf-iq taqghae, ghawqjawr jawr mae aqyuif nyir-aq, heulof ghae nar, aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar taq tiqkhaeq larkhaeq taef-a, tiqkhaeq larkhaeq, tiqkhaeq larkhaeq Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq nae haw nar, teumirnae aqdui ha mirtsaq khoertav tiqkhaeq larkhaeq daef teugar teu-aq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr cantae-awr nae daef-eu teu-aq, maqsmr-a. Ghawqmyanr maqngeur aqyuif nyir-or. Nar teumirnae, teu tiqkhaeq larkhaeq bi yadaef gar lavlaeq-awr nae, shiqbuir lanrma-anr maqbi ga anr-ir mawf nya aqyuif nyir-or. Shiqbuir lanrma-anr maqbi ir mawf nya. Aqyuif nyir-or, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui ha-anr gaqdui dui-euq mirnae, aqdui ha-euq daefzir shiqbuir lanrma-anr maqbi ga anr mawf mirnae, aqyawf lafyaq khoertav-anr kamq shir le mae aqyuif nyir-or. Nawr smrkhoeq khoeq-eu tsawrhaq-aer laq, nawr jirbaq dawr-eu tsawrhaq-aer laq, tsawrhaq-anr saef-eu tsawrhaq-aer laq, kawr noeqpov noeqpar-awq. Noeqpov noeqpar nar, Miqyaer-aq aqyawf iqbax pyaeqnaeq mae aqyuif nyir-or. Miqyaer-aq aqyawf iqbax pyaeqnaeq mae. Aqdui ha safha ghawrluf-eu khoerkeuvni, Miqyaer aqdui ha-anr iqbax pyaeqnaeq-a mae. Tiqghaq nav heulof noeq jawr bawr, teulof mae, ngar nishawq tsawrhaq tiqghaq-anr saef-ir nae sarpaeq nga nan ngar Miqyaer-anr hageuf ma laer, aqdui ha tsawrhaqzaq teu-aq Miqyaer-euq yasiq tsawrganr taq tae de aqyuif nyir de. Nawr khoerlof-aer noeqluf-eu nar, nawr nishawq tsawrhaqzaq khoerghaq-anr maqya saef nymrcif nae yashir taef-a. Nawr Miqyaer janr haw laer dur nar, heugar ngar aermawf-eu teugar teu-aq, aqdui ha maqsiq nyani lavlaeq-eu jeq-anr aermawf-ir. Maqsiq nyani lavlaeq-eu laer aernar, aqjox aer nga laer aernar, aqdui ha nae mrmuiq khoer iqbax nafnya-ir laer noeq-eu khawf, aqdui ha Miqyaer-anr maqsiq nyani mr-euq khoer aermawf-eu aqyuif aqnyir-awr. Miqyaer-anr siqnya dzeur lar-awr nae, Miqyaer-euq nuinoeq nuidur nuilov siqnya dzeur lar-awr nae, Miqyaer-aq, iqbaxzaq-anr iqbax pyaeqnaeq-eu Miqyaer nga laer, tsawrhaq-anr saef-eu tsawrhaq-anr khawfni iqbax pyaeqnaeq nga laer heulof siqnya-awr nae tov mar-iq ngar, hae, nymrcif aqcawq-euq smrkhoeq khoer nae nishawq iqbax sharpyaeq ma laer noeq-eu tsawrhaq-anr nar, Miqyaer nishawq-eu maqbi jawrkeuvni tiqpov taef-aer naef saqdaq laf-anr anaeq nae khawfni zir bijir nya nga. Miqyaer-anr lawqhaw-eu jeq pyeuf nga. Haeq laer aermawf nga aqyuif aqnyir-awr. Nawr maqnoeq maqdur jawr nae maqngeur nar, Miqyaer maqsiqnya ni smrkhoeq khoeq-eu tsawrhaq-anr lavsaef-eu khoer nar, Miqyaer nawq-anr iqbax pyaeqnaeq-a mae. Nawr Miqyaer-anr dirdav mirdav-aer maqlawqhaw nar, haeq lof-aer mawf nya aqyuif aqnyir-awr. Nar teumirnae, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, tiqkhaer larkhaeq yadaef-eu teugar teu-aq, Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer daef-awq laer aermawf nya aqyuif aqnyir-awr. Ngar heulof kurcawq ma aqyuif aqnyir de. Ngaq-euq daefzir haeq, ngar 35 khof byanr ma. Ngar dzeurlaf ngae, yapir dawr, yamar dawr, jirbaq dawr laer dawr ma. Nar, yasaq-anr bawrtsanq saqkhav jawr nae, darkawq yaef-eu keu tiq keu zeur nae lawr laer yaeq yaer can ma. Nar, yaeq yaer can-anr nae dzaqyaef dawryaef maqngeur nar, yamar yapir ma dawr, arsaq saq-aer nga. Binyaef-awr nae kuv anr-ir ma. Oeq khof, oeq khof aerghaq byanni, smr khof dzaeqni jawr-iq aqyuif aqnyir-awr ngar kuv. Nar khoerngae tiqjawr ngar Miqyaer-anr siqnya lar-awr nae, Miqyaer-anr siqnya lar-awr nae, or ngaq-euq daefzir teugar teu-aq ngar aqjeq jeq jeq jawr-aq ler-eu heu laer noeq-a nya aqyuif aqnyir-awr. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr gui ngae tiqjawr, aqma-iq laer mirtsaq khoertav teugar daef-eu teu, 40 50 khof-anr maqya daef gar, Miqyaer-anr maqsiqnya ni, yawlaeq yawca, yawcawv jeq taer mr-awr nae shiqbur lurma-anr irlawr mya laer noeq-a nya aqyuif aqnyir-awr. Khawq-anr ya ur-ir nae, kuv-anr ya anr-ir nae, Miqyaer-anr siqnya lar-awr nae aqheur heu laer Miqyaer beu aqdui ha-anr kakhof-eu naeqlaf lawr ngaq lawr laer, Miqyaer beu aqdui ha-anr maqmuiq-eu jeq mr gar laqkhaq maqcaw caer lawr ngaq lawr laer, yawmuiq jeq bimr laer baenaeq laf lawr ngaq laer laer ngar heulof yasiq ngae tiqjawr, ngar byaerdzae jir aqyuif aqnyir-awr. Byaerdzae jir nae haeq ngar iqnan keuvni, nishawq tiqnan yadaef nar khawfni Miqyaer-euq gar mr ma laer ngar noeqtsaev taq nae iqnan keuvni heulof mrluf ma aqyuif aqnyir-awr. Ngar maqaer tsaev de, ngar nymr 35 khof byanr ma aqyuif aqnyir-awr. Ngar 40 khof-anr keuv yadaef keuv laer ngar maqaer tsaev. Maqsiq. Aerlawr khawf haeq nymrcif aqyuif aqnyir nae dzoerlar-awr nae gardeur 85 ghaq byanni hawluf nga. Aqyuif aqnyir nae dzoerlar-awr nae haeq gardeur ya ngaeqcawq lar-euq Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae haeq gar aqyuif aqnyir nae-aer tiqkawv lof-aer dzoerlar-awr nae ghaq-aer biflar teu-aq, ngaq-euq nuikhanr shir-eu jeq pyeuf ma. Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-awr haeq ngar nuima tsaq, Miqyaer nuima tsaq jeq jir ma. Nishawq yashir lar lawr khawfni ngar tiqpawf-iq tiqpawf-iq nuikhanr maqshir ni maqghae, nuikhanr shir duidui-eu jeq pyeuf ma. Ngar aqjeq mirnae ngar nar, ngar aqjeq gharduq daefle laer, ngaq-euq daefzir mirtsaq khoertav daef-eu teugar teu-aq, ngar aqgeu jeq gharduq yadaef-a laer ngar siqduq taq-euq mirnae, aqyuif aqnyir-or, mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar teu-aq tiqkhaeq taef-a. Teumirnae Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer bidaef mawf nya. Miqyaer yawzeu baw-awq laer aer teugar teu-aq, aqjox-aer aermawf nga laer nar, yawtsaq yawdawr jeq yamr gar aermawf nga. Yawtsaq yawdawr jeq mr nar aqjox-aer nga nar, Miqyaer yawzeu baw-euq teu hmq teudawq teu, Miqyaer-anr guv-eu aqyawf tiqdawq mae. Miqyaer guv nar, tsawrhaq-anr guv nar maqtser, Miqyaer guv nar yawtsaq yawdawr jeq dov-ar nga. Tsawrhaq-anr guv aqjox-aer nga laer nar, tsawrhaq jawr-eu maeqshi maqmuiq-eu jeq maqmr nga laer-aq, tsawrhaq maqmawr-ir nar, maqmuiq jeq mr nga. Aqjeq mirnae nga aernar, tsawrhaq jawr-eu maeqshi maqmr-eu khoer-aq, tsawrhaq-anr guv mirnae maqmr peuq nga. Nar tsawrhaq maqjawr-ir nar beu mr khoeq nga lawr. Haeq teu ngar tsawrhaq-anr guv nar heulof ghae nga. Tsawrhaqzaq taq Miqyaer lof-aer baoq maqkhav mirnae lawr, maqmawr nya beu. Yawqjawr nav-awr ni nawr aqjeq janrluf laer maqsiq nya beu. Aerlawr khawf nawr Miqyaer guv nar, nawr aqgeu deuq jawr khawf ni Miqyaer-anr maqzaf nya. Nawr aqjeq janrluf khawf ni Miqyaer siqnya mae. Nawq-euq nuima lafkhoer nuinoeq noeqluf khoer khawf ni Miqyaer siqnya. Nawr Miqyaer guv nar nawq-euq nuima lafkhoer khawf ni nawr maqnoeq peuq-a. Nawr Miqyaer yawzeu baw-awq nar, nawr aqcawq maqmawr khawf ni yawlaeq jeq maqmr peuq-a. Aqcawq maqmawr, tsawrhaqzaq maqmawr khawf ni Miqyaer mawrluf mae laer noeq mirnae, haeq teu ngar aqyuif aqnyir-or, Miqyaer-anr yawzeu baw paw yadaef-eu laer aer teu-aq, teu hmq aermawf nga aqyuif aqnyir-or. Miqyaer-euq yaerbof aqjox-aer taq nga. 1 Beqtuvluv deuvma 1 deuvzaq 17 lafkhoer heulof-aer taq nga aqyuif aqnyir-or. Myavpyawq huiqnyir maqtser ni, tsawrhaqzaq yawqha nae kharmr kharshar-euq gar haw-awr, yarkhaq dar-eu khoerghaq-anr nawmaf Aqda laer kurluf-eu maqngeur, kurluf-eu ngeur nar laer mawf-a. Aqyuif nyir, heugar aermawf nar, myavpyawq huiqnyir maqtser ni tsawrhaqzaq nae kharmr kharshar-eu gar haw-awr nae, yarkhaq darnaeq-eu ghaq-anr nawmaf Aqda laer kurluf-eu ngeur nar laer mawf nga. Nawmaf khardaef-eu khoerkeuvni aqyawf-anr guv-awr daef-awq laer. Aqyuif nyir, aqjox aermawf nga laer nar, Miqyaer myavpyawq huiqnyir maqtser-a. Nawr-aq, yawhuiq yawmanr-euq tsawrhaq-euq zaq nga laer maqtser-a. Dawrcoeni nawq nae kharmr kharshar-euq lof-aer darnaeq mae nawq. Haeq teughaq-anr Aqda laer kurluf ngeur nar, Miqyaer-anr guvguv-aer, aqyawf-anr guvguv-aer daef-awq laer mawf nga. Teumirnae aqyuif nyir uqshoe aer-euq lof-aer, aqdui ha Miqyaer guv nar, tsawrhaqzaq-eu maeqshi taef maqngeur. Tsawrhaqzaq maqmawr gar khawfni maqmuiq jeq maqmr peuq-a. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq maqmawr nya, Miqyaer mawrnya laer aqdui ha siqduq taq-euq mirnae, aqdui ha nuinoeq noeqluf gar khawfni Miqyaer siqnya-euq mirnae, aqyuif nyir-or, teumirnae aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu tiqkhaeq larkhaeq daef-eu teugar teu, Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer daef-awq laer kurcawq mawfnya aqyuif nyir-or. Smr jeq tiqjeq-aq, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu-aq tiqkhaeq taef mae laer aer gar nae, dzawgeuf smr jeq tiqjeq-aq geujeq nga laer aernar, mirtsaq-anr taf-eu jeq-anr maqngeur-eu, mq-anr taf-eu jeq-anr noeqtmq-awq. Aqyuif nyir-or, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu-aq, uqshoe aer-euq lof-aer, sanqdur teu mq-anr hawngae haeq gar yawnav nav laer kawv taq-euq, haeq teuman ni ghae taef nga. Nar nawr mq khoertav daef-aer haeq gar deuq dzaeqlar-eu deuq. Teumirnae nawq-eu daefzir teuman taef mirnae, haeq gar deuq yawnav nav laer kawv byawf laq-eu teuman taef mirnae, mirtsaq-anr taf-eu jeq-anr maqngeur-eu, mq khoertav Miqyaer jawrgar jav-eu jeq-anr noeqtmq-awq laer mawf. Aqyuif nyir-or, nawr aqmyan dawq teu dawq-anr hageuf coer lar-euq nar, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu irshaq irkov khawfni, nawr nuima lafkhoer ghawqshar shar nya laer maqnoeq lar. Nawq-eu daefzir nargawr javlar-awr nae, nargawr navlar-awr nae sharluf khawfni, nawr nuisar of-eu jeq za mae. Aqjeq mirnae, mirtsaq khoertav teu-aq tiqkhaer larkhaeq taef-a, maeqtaev tiqtaev taef-a, tiqkhaeq taef laer nawr noeq mirnae, mirtsaq aerlef-eu nar, mirtsaq heu-anr nawr maqnoeqtmq-a, Miqyaer jawrgar noeqtmq-a. Nar teumirnae, mirtsaq teu-aq, aqdui ha jawrnaq mr-eu maqngeur nar, daqyanq lof-aer daefluf-eu taef laer, ngar Miqyaer jawr uqjawr ler ma laer, Miqyaer jawrgar sar-eu laer, nar khawf maqbaw, noeqshaq-eu jeq maqbaw, ghawqmaeq maeqlar-awq maqbaw, yufkhav-awq maqbaw, arlo sar laer, nuinoeq noeq-eu taef-awq khawfni, laqkhaq caer lar laer mya. Miqyaer jawrgar jawr nar navni sar paq maqsiq laer, haeq teugar teu noeq baqdanae, nawr nawq-eu daefzir teugar teu khanqlanr-eu jeq-anr nae ghaqler nya nga. Nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu jeq-anr, hawjeq gardeur mirtsaq khoertav-anr maqngeur, Miqyaer jawrgar mq khoertav-eu jeq-anr noeqtmq nar, yaerbof tiqdeuv haw ma. Pirlirpiv deuvma 3 deuvzaq 19 nae deuvzaq 20 heulof-aer taq nga. Deuvzaq 19 de, heulof-aer taq nga. Aqyawfmaf-euq uqma-aq, aqyawfmaf-euq Miqyaer pyeuf-awr, aqyawfmaf-euq khanqsaer-aq, shafdawr lar paq-aer ghae-eu jeq-euq lafkhoer jav-eu uqtaf, aqyawfmaf-euq nuinoeq-aq, mirtsaq-anr taf-eu jeq-anr sharnoeq-eu mirnae, arsaq saqlar ngae-aq, aqyawfmaf yacawv-ir taef-a laer taq nga. Yaerbof teusanr heulof taq nga. Aqyawfmaf-euq Miqyaer-aq, aqyawfmaf-euq uqma pyeuf-awr laer, aqyuif aqnyir-or, iqnan aqduimaf aqgeu jeq gharduq mrluf nya. Aqduimaf-euq uqma-euq gharduq mrluf maqngeur nya laq? Tiqnan mr-eu khawfni aqjox yadzaq yadawr nga ler heu nishawq aqjeq dzaqpaq nya ler-eu laer. Nar teumirnae, iqnan aqdui ha kawqpyur kawqsar dzurdzur-aer laejae luf mrluf-eu teugar teu, aqdui ha uqma-euq gharduq, aqdui ha uqma teu Miqyaer pyeuf-ir shaw nga. Aqdui ha uqma-anr bidaef lar-eu laer mrluf-eu nar teumirnae, yaerbof teusanr aermawf nar, aqyawfmaf-euq uqma-aq, aqyawfmaf-euq Miqyaer pyeuf-awr laer aermawf nga. Nar gardeuv nav par-awr tsaf-aer nar, aqyawfmaf-euq khanqsaer-aq, shafdawr lar paq-aer ghae-eu jeq-euq lafkhoer jav-eu mae laer. Khanqsaer aqgeu jeq nga. Aqyuif aqnyir-or, shafdawr lar paq-aer ghae-eu jeq taef-aer jav nga laer nar, ghawqmya jeq aqduimaf mrluf-eu aqyuif aqnyir siqnya taef teugar teu nar, mirtsaq-anr taf-eu jeq-anr sharnoeq luf-eu mirnae arsaq saqlar ngae-aq yacawv-ir taef-a laer. Arsaq saqlar ngae ngar aer ma lawr, aqyuif aqnyir uqshoe. Arsaq saqlar ngae aqdui ha heujeq-eu gharduq taef-aer sharnoeq-awr nae povluf sharluf nar tiqzir zir lanr ni, uqma aqjox yadaq daev paq nga. Pyurshuir uqmyawq ganq ghawqmya javlar-awr nae, aqcawq tar, aqcawq nae bi hawmuiq, aqcawq nae bi jaceuq laer, teu gharduq taef-aer laejae-awr nae tiqzir zir lanr laejae-awr nae gar taef-aer aryamq bi smr-awr nae yashir nar, haeq teu ngar shafdawr lar par ghae-eu, haeq teu ngar yacawv ir-eu. Aqyuif aqnyir, teumirnae Miqyaer heulof-aer taq, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu irshaqzaq teu-aq, Miqyaer-euq mqtav mirkhanq-anr bijawr lar-eu laer tsertaq-euq tsawrhaq laer taq-euq. Nar teumirnae irshaqzaq nya laer nar, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae beu irshaq nga lawr. Aerlawr khawf mqtav mirkhanq-anr jawrler nar, smrmuiq smrbaw pyeuflar-eu tsawrhaq de. Aqduimaf irshaqzaq deuq-aq, nar teumirnae laqkhaq caer-awq laer murlof-aer mawf nya. Dzar tiqdeuv par hawkaq-iq ma iqnyir, deuvzaq 20 heulof-aer taq nga. Aerkhawf aqdui-aq mqtav-euq mirkhanqzaq pyeuf-awr, kakhof-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nuima keuv duidui-eu lafkhoer dawqluf ma laer. Aqdui ha Kalizaq deuq-aq, mqtav mirkhanq-eu zaq pyeuf-awr, mqtav mirkhanq-eu zaq pyeuf-awr, kakhof-eu jeq za-eu maqngeur nar, aqdui ha-anr kakhof naeqlaf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-eu, Kali-anr nuima keuv-awr dawqluf ma laer luf-a. Aqyuif aqnyir-or, Miqyaer aqdui ha-anr Sanqpaq Yeqsur bifnaeq-a mae de. Aqdui ha shiqbur lanma-anr yabuq-ir nyani, nyiq pov tiqpov Sanqpaq Yeqsur zafkale teu-aq, aqdui ha-anr kakhof ler maqngeur. Aqyawf-anr jan-euq tsawrhaq-anr, aqyawf nae kakhof taq-euq tsawrhaq-anr, aqyawf-anr hageuf-eu tsawrhaq-anr sheuqkhof-aq le-awr nae, aqyawf-anr maqhageuf-eu, aqyawf-anr maqjan-euq tsawrhaq-anr yakhaq dar-eu laer oe mae. Khoerngae nan-aq, nawr noeqpov noeqpar-eu aryamq maqpar jav mae. Nar teumirnae, aqdui ha Kalizaq, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf dzeur-euq tsawrhaq deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur aqmyan zafkale ngaq-ir laer dawqluf ma taef. Laqkhaq caer duidui nya Sanqpaq Yeqsur zafkale lawr-aq, arlo ngaq-euq Sanqpaq, ngaq-euq laqkhaq caer-eu jeq, ngaq-euq khanqsaer, aqmyan oekar ghae nga-eu laer aqdui ha dawqluf ma. Tiqghaq nav nar Sanqpaq Yeqsur maqjan luf-eu maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur maqhageuf-eu tsawrhaq nar, maqbi oekar mawf-a. Aqjeq mirnae nar, mirtsaq khoertav maqpar yadaef mya or-ir laer, jir mya laer heulof noeq mirnae. Nar-eu mirnae, aqdui ha Kalizaq deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur zafkale gar dawqluf ma nae, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-anr mawf ma nae, yawqnan nav Sanqpaq Yeqsur-anr zafkale-awq, zafkale-awq laer kurluf ma nae. Nar teumirnae, Sanqpaq Yeqsur ghawqmyanr maqghae-aer zafkale mae laer siqnya-euq mirnae, iqnan Sanqpaq Yeqsur-euq gar mr duidui luf ma. Aqdui ha Aqkaqzaq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq tsafgaq luf ma. Maqngeur nar khawfni, aqdui ha Aqkaqzaq Kalizaq geuflar-awr nae, aqyawfmaf-anr gar banq maqbi banq-ir laer iqnan ghaq bif taer taeq luf ma. Aqyuif aqnyir-or, haeq teugar mirtsaq khoertav yawdaef daef teu tiqkhaer larkhaeq laer daef-eu teu teu, aqdui ha mawrdo teu aqjeq mr le, aqjeq-anr zmq le laer aqdui ha nafjav nga aqyuif aqnyir-or. Nar khoerngae tiqjawr Miqyaer aqdui-anr kharmr kharshar-euq lof-aer geurni yarkhaq darnaeq nga aqyuif aqnyir-or. Nar-eu mirnae aqyuif aqnyir-anr heulof-aer ghaq bifnaeq ma. Oeq jeq tiqjeq anr ma aqyuif aqnyir-or. Aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef teu-aq tiqkhaeq larkhaeq taef-a laer aergar tafler-awr nae dzawrgeu oeq jeq tiqjeq nar aqgeu jeq nga laer nar, mirtsaq-anr cawq ghoer-eu-aq, Miqyaer-anr muir-eu jeq pyeuf-eu mae. Teu-aq Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq lafkhoer aertaq de, nawr mirtsaq-anr gaq nar, mirtsaq-euq yawshaef khanqsaer-anr gaq nar, nawr Miqyaer maqgaq. Uqshoe ngar aer ma lawr. Sanqpaq Yeqsur zafkale-ar jer laer gaq-eu, gaq dzeur-euq taf nar, or gar oekar jir zafkale keuvlar jer laer, arsaq saqzir keuvle maeq jer laer ngae tiqjawr, mirtsaqzaq-anr gaq duidui-eu maqngeur nar, mirtsaq-anr gaq duidui-eu pyurshuir myawqganq jav-awr nae, mirtsaq khoertav yawshaef khanqsaer jav-awr nae, mirtsaq khoertav dzaqbyawq dawrbyawq-eu jeq taer javluf-eu tsawrhaq deuq-aq, aqyawfmaf gharduq-aq, noeqshaq lar par ghae-aer jeq pyeuf-a. Nar teumirnae Miqyaer-anr maqbi oeka mawf-a. Sanqpaq Yeqsur-anr maqbi oeka mawf-a. Miqyaer-anr muir-eu jeq pyeuf nga. Aqjeq mirnae, aqyawfmaf mirtsaq khoertav laqkhaq caer-eu Miqyaer maqgeuf mawf-a. Dzaqbyawq dawrbyawq mawf-eu, caer gha lur gha mawf-eu, banq-anr joe mawf-eu, nawq-euq miqzaq ngaq-euq miqzaq maqpar tser ngar, ngaq-euq khaqdzerzaq nawq-euq khaqdzerzaq maqpar tser ngar, byawq gha caer gha mawf-eu. Aqyuif aqnyir-anr hae, taiq meuq lafkhoer, zaq aqma uqma-anr tsaevler-awr nae, bala smr siq-eu lafkhoer-aq, yurdzae nya mae laer aertaq nga. Aqyawfmaf nae aer-euq teugar teu-aq, zaq bala smr siq maqbyanlar-euq khoer-aq, aqma uqma-anr luf ngae bala smr siq maqbyanlar-euq khoer-aq, yurdzae khawfni maqbanq laer mawf nga. Dawrcoeni aernar, tsawrhaqzaq tiq ghaq-anr saef khawfni maqbanq laer mawf nga. Hae, aqdui ha-euq mirkhanq teu, aqdui ha-euq daefluf-eu, aqdui ha daefluf-eu mirtsaq khoertav teu, tsawrhaqzaq-euq nuima teu teunavni pyeuf-ar taq nga, aqnymr sarkaq. Nar heu mirnae, aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef taq tiqkhaeq taef-a laer siqnya-euq mirnae, mirtsaq-anr cawq ghoer-eu ghaq Miqyaer muir-eu jeq pyeuf-eu nga laer aqdui siqnya ma. Aqjox nga aqyuif nyir-awq. Mirtsaq-anr cawq ghoer nar, pyurshuir myawqganq javmawf-a. Pyurshuir myawqganq javmawf nar, mirtsaq khoertav-anr jav-eu jeq geufmawf-eu baqdanae, aqcawq lo kharjav lof javmawf, aqcawq pyurshuir kharjav lof javmawf, aqcawq khardzaq byawq dawrbyawq-eu lof-aer janrmawf nar, maqmr maqshar ni jawrmawf baqdanae, aqdui ha pyurshuir myawqganq javmawf nga. Pyurshuir myawqganq javmawf-eu baqdanae, aqdui ha yawlaeq jeq mr nga. Ngar pyurshuir myawqganq javmawf-eu baqdanae, yapir yamar anq ma. Anq-anr nae binyaef ma, binyaef-aer nae kuv anr-ir ma, aqyuif nyir-awr. Tae teulof nga. Khoerlof pyeuflar nga, aqyuif nyir-awr. Ngaq-euq daefzir nae ngar pyeuflar-eu jeq nae ngar dzawgeuf ma, aqyuif nyir-awr. Teumirnae, mirtsaq khoertav-anr, mirtsaq-anr cawq ghoer teu-aq, Miqyaer muir-eu jeq pyeuf nga laer ngar siqnya ma, aqyuif nyir-awr. Aqjox-aer taq nga, Miqyaer-euq yaerbof lafkhoer, Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 4 lafkhoer heulof-aer taq nga. Banqluf murluf-eu tsawrhaq deuq-or, nawmaf mirtsaq naeq-aer cawqcawq-eu deuq-aq, Miqyaer-anr muir-eu jeq pyeuf-eu mae laer maqsiq nya le lor. Khoermirnae, mirtsaq naeq-aer cawq khar cawq mawf-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq mae. Aqyuif nyir-awr, gar deur hawngae, ngar aer maqngeur de, Miqyaer-euq dawq aer nga. Mirtsaq-anr cawq ghoe-awr nae mirtsaq-anr gaq-eu le, mirtsaq-euq khanqsaer-anr mawf-eu, mirtsaq-anr gaqdui dui-awr nae, or, ngar mirtsaq khoertav teugar teu-aq, aqcawq kharjav lof javmawf-awr nae, or, khanqsaer javmawf mir-a, mirtsaq khoertav yawdaef daef nga laer noeq tsawrhaq taq Miqyaer muir-eu jeq pyeuf nga. Aqjox nga laer nar, Miqyaer-anr aryamq maqbif naeq nya nga. Mirtsaq khoertav-anr khanqsaer jav-ar ni taer laejae pov-eu, zaqsiq tsawrganr jav-ar ni taer pov-eu, pyurshuir myawqganq jav-ar ni taer povluf mirnae, Miqyaer-anr aryamq maqbif naeq nya nga, aqyuif nyir. Teumirnae Miqyaer muir-eu jeq pyeuf nga, aqyuif nyir. Teumirnae naef Saqdaq Sanqpaq Yeqsur lawqhaw-ir-euq gawqjawq-eu uqduq-anr sheuqdav lef-awr nae, mirtsaq khoertav yawshaef khanqsaer kharjav-eu bimawr nae, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer naeq mae, naef Saqdaq, nawr ngaq-anr aqkuir pawqtsuif pawqdmq dmq-awr nae ngaq-anr uqduq tanq nar, mirtsaq khoertav-euq yawshaef khanqsaer dawqtawvluf nawq-anr bifnaeq ma laer heulof-aer naeq mae. Mirtsaq khoertav-euq yawshaef khanqsaer hageuf-eu jeq-aq, Miqyaer muir-eu jeq pyeuf nga laer gardeuv Sanqpaq Yeqsur nae awqni mawrlar mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf maqgeuf-aq, mirtsaq khoertav-euq khanqsaer maqgeuf-aq. Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer naeq nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur aqjox-anr jeq naef Saqdaq-anr jov-aer naeq nga laer nar, Miqyaer-euq gar taef yamr mae. Maqngeur nar, Miqyaer-anr taef-aer uqduq yatanq mae laer naeq taq. Nar-eu mirnae aqdui ha khawfni Miqyaer-euq gar taef yamr-awr nae, Miqyaer-anr uqduq taef yatanq mae. Nar-eu mirnae mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr gaq nar, Miqyaer muir-eu jeq pyeuf-eu nga laer, Miqyaer-anr lavcoeq-eu jeq, Miqyaer-anr nuima lavnar-eu jeq pyeuf-eu nga laer, aqdui ha-anr siqlar nga. Nar, ngaq jeq tiqjeq-aq, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef teu-aq tiqkhaeq larkhaeq taef mae laer aer gar nae dzawgeuf ngaq jeq jeq-aq, aqdui mirtsaq khoertav Kali-euq danzar geufluf ma. Aqdui ha-anr Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav-anr shir-awr nae kakhof le nga. Aqdui ha-anr aqdui ha gharduq taef-aer, iqnan pyurshuir pov-ir nae dzaq-awr nae yuf, nishawq pov-ir nae dzaq-awr nae yuf, ngaq-euq daefzir lafkhoer khanqsaer jav ni aqjox pov paq nga. Maqngeur nar-awq ni, ngaq-euq pyurshuir myawqganq pov jav ni aqjox pov paq nga laer heulof-aer bishar noeq laer, Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav-anr kamq shir le-awr nae nawq-anr kakhof le maqngeur-a. Aqdui kakhof le maqngeur. Aqjeq mirnae kakhof le nga laer nar, aqdui kakhof le teugar teu-aq, yawshuif shuif laer aqdui iqbaxzaq pyeufluf khawfni yawshuif shuif laer aqdui ha-anr bidaef pov bidaef par-eu laer, aqdui ha-anr Miqyaer-euq gar bimr laer, mqbae mir baebae ngae nae, Aqdaq-anr nae Erbav-anr Miqyaer nae bae ngae, Miqyaer Aqdaq-anr Erbav-anr cawqcawq taf-eu laer, Miqyaer-euq gar bimr laer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-eu laer, Miqyaer-euq shaevdzeuf-eu dur nae baetaq nga. Haeq khoer-anr kaq-ir taq nga aqdui, Aqdaq-anr nae Erbav nae iqbax mr baqdanae. Nar iqnan Sanqpaq Yeqsur yawshuif shuif laer aqdui ha-anr lafyaq khoertav-anr kamq shir nae kakhof naeqlaf nga. Nar-eu mirnae aqdui ha-anr Miqyaer-euq gar bimr laer, Miqyaer-euq danzar bigeuf laer, Miqyaer-euq yaerdan bigeuf laer, aqdui ha-anr kakhof naeq-aq nga aqyuif nyir. Teumirnae aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef tiqkhaer larkhaer daef-eu teugar teu-aq, aqdui ha Miqyaer-euq danzar maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur-euq danzar yageuf nga. Ghaqkhaer Pawrluv-anr hawsher aqyuif nyir-awq. Aqyawf tiqkhaer larkhaer taef-aer maqbi smq ni aqyawf kuv jawr khawf ni aqyawf yaerbof bof mae. Kuv maqjawr nar khawf ni aqyawf tiq meuq tiq meuq tiq meuq tiq meuq-aer aqyawf laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-aer mae. Laejae duidui mae. Naqghanr keuv-a nar, saeqma micaer baf-awr nae yamr-ir ghaqmanr manr dzaq uqcif keuvle nar, guiqlanq dawqmaeq. Maqngeur nar-awq ni naqghanr paw saeqma micaer baf-awr nae ghaqmanr manr dzaq gar cawq Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq oe nar, guiqlanq dawqmaeq naeq. Sanqpaq Yeqsur garkawv janaeq laer aqyawf tov mr mae. Nar aqyawf ngar sharnoeq ngae heulof sharnoeq. Aqyawf tiqpov par haw-iq ngae, khoermeuq teumeuq-anr irkeuv ngae, tsawrhaqzaq teu ngaqshaq nyaef lof tsawrhaq mawr nar aqyawf or gar tsawrhaq ghawqmya jawr nga, ngar-awq ngaqshaq nyaef-ir nae, ngaqshaq nyaef-eu ngaqshaq nyaef-ir nae, teu baqdanae guiqlanq dawq yamaeq nga laer heulof noeq jeq nga laer dur-eu nga aqyawf. Aqyawf nya aqyawf yar aryamq tiqkhaeq taef-aer maqbi smr jer. Tiqkhaeq taef-aer maqbi smr jer. Aqyawf maeq duidui ma laer aertaq. Nar teumirnae aqdui ha khawf ni nishawq yashir laer maqsiq nya mirnae, aqdui khawf ni iqnan nae danqbae-awr nae Sanqpaq Yeqsur-euq danzar geuf-awr nae Sanqpaq Yeqsur garkawv sarkir ya kaq nga aqyuif nyir. Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv aqdui ha aqcawq-anr ya tsafgaq nga. Teumirnae aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef teu-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq danzar yageuf nga aqyuif nyir. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 20 lafkhoer heulof-aer taq nga nyir. Khoermirnae ngamaf Kali-euq danzar geufluf-eu ma. Miqyaer ngamaf-anr ghoe-awr nawmaf-anr sharluf-eu gar dur-eu mae. Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-eu laer ngamaf Kali-euq danzar geuf-awr nawmaf-anr tanqshar luf ma laer. Miqyaer ghaqkhaer Pawrluv-anr ghoe-awr nae, ghaqkhaer Pawrluv nae guiqlanq dawqmaeq-eu deuq-anr tanqshar luf nga laer. Ghaqkhaer Pawrluv nae tanqshar-euq khoer-aq, Aqda Miqyaer nae tanqshar-euq lof dur mae laer heulof-aer mawf nga. Aqyawf-anr ghoe nae tanqshar luf mae nawmaf-anr laer. Iqnan, ngar heulof-aer ma. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq maeqluf-eu maqngeur nar, saqlaq ma deuq-anr, aqyuif aqnyir deuq-anr heulof daef-awq. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awq. Maqngeur nar, yawshawr saflar nuima tsaqni Miqyaer nuikhanr shirni mr-awq laer aer ngae tiqjawr, Miqyaer nawmaf-anr sharluf-eu jeq pyeuf nga. Miqyaer aqyawf-euq ghaqzaq ghaqkhaer-anr, aqyawf-euq danzar-anr ghoe-awr nae nawmaf-anr kurcawq luf nga. Aqduimaf-anr kurcawq luf nga. Maqngeur nar, haeq gardeuv saqlaq maqngeur nar saqlaq ma deuq aer mya lawr. Aqyuif aqnyir-or laer, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq gui-awq laer aer mya lawr. Aqyuif aqnyir-or haeq teugar teu mae. Nawq-anr Miqyaer kurcawq luf-eu, Miqyaer kurluf-eu, yaerbof yaerdawq gui-awq laer kurluf-eu teugar nga aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae aqdui ha gui dzeur-euq nar, aqdui ha ghaqza lar dzeur-euq nar, Miqyaer aqdui ha aernaeq-a mae. Haeq teu mae, nawr aqcawq-anr tsafgaq ir-awq laer. Teu mae, aqcawq-anr ghaq bif ir-awq laer. Ngar nawq-anr cawba-euq lof-aer, aqcawq khawfni heulof cawba mawf mir-a laer. Nawr shaqluf lof-aer aqcawq khawfni shaqluf mae laer. Ngar nawq-anr cawba naeq lof-aer khoerghaq khawfni cawba naeq mawf mir-a laer. Tsafgaq ir-awq laer aqdui ha heulof-aer haeq teu mae. Sanqpaq Yeqsur-euq danzar geufluf, Kali-euq danzar geufluf aqyuif aqnyir-or. Teumirnae aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef tiqkhaer larkhaeq daefluf-eu teugar, Sanqpaq Yeqsur-euq danzar bigeuf-eu laer nga de aqyuif aqnyir de. Nar, of jeq tiqjeq, mirtsaq khoertav-anr daef-eu maqngeur nar, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daefluf-eu maqngeur nar-awq ni, aqdui yawdaef daefluf teu-aq tiqkhaeq taef mae laer gar nae dzawgeuf-eu kov jeq tiqjeq-aq, daqyan geufluf-eu mirnae shiqshaq jir-euq nuikhanr byaerdzae-awq. Aqdui daqyan geufluf mirnae shiqshaq jir-euq nuikhanr byaerdzae-awq. Aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef teu-aq tiqkhaer larkhaeq taef-a daqyan lof-aer daqdae gha le-euq. Aqdui ha Taiq meuq-eu jawrluf-eu Kavli meuq-anr ir nae ghaqmanr manr dzaq-aer mya lawr. Yawqha nuikhanr maqbyaerdzae nyani tiqghaq nav nar, marbyav daq tiqghaq nav nar, jirbaq dawr-ir dawqdae gha-ir laer ghae nar, ngaq khof jawr byov-awr pyurshuir maqpi khof laf ni khoer lar geu jawr mae. Tiqghaq nav nar, or ngar ghaqmanr manr dzaq le laer noeqdmq taq-awr nae, pyurshuir pov le laer siqduq taq-euq tsawrhaq, yawqha-euq nuinoeq lafkhoer, yawqha nuima lafkhoer lovlar taef-a nawq dawqdae gha-ir ma laer, dzaqbyawq dawrbyawq-ir ma laer aerlawr khawf, ngar heulof maqya janr, ngar heulof maqya ghae-a, ngar gardeuv oe teu-aq, pyurshuir lavdzae le laer oe maqngeur, pyurshuir pov le oe laer siqduq taq-eu tsawrhaq, ngaq khof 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 jawr nae pyurshuir ghawqmyani yurkhof laf-awr nae, yawqha yawqjeq-anr guiqlanq pyeuf-ar nya mae. Khoerlof durni aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef teu khawfni khoerlof mae. Mirtsaq khoertav yawdaef daef teu-aq, aqdui aqdanq yan lof-aer daefluf taef mirnae, iqnan aqduimaf Miqyaer-euq gar mrluf-eu, Miqyaer-euq ghaqzaq ghaqkhaer geufluf-eu, Aqda-euq Miqyaer-euq gar mrluf-eu, aqdui ha-euq Aqda-euq gar mrluf-eu, khoerngae tiqjawr aqduimaf gardeur armyav khof yadaef maqsiq. Haeq ngar ngaq-euq mawrdo aer ma. Ngar nymr 35 khof byanlar-euq arcuiv 10 khof daefluf nar-awq ni, yadaef nar-awq ni, haeq Miqyaer-euq gar mr nae Aqda jawrgar ghofdav ler ma ngar. Khoerngae tiqjawr-aq ngar teu 10 khof-eu gar mr-eu teugar teu yur nae le-awr nae, Miqyaer jawrgar Aqda jawrgar le-awr nae mrpoeq lafsawq laf ler ma. Haeq laer ngar heulof noeqtmq taq-iq, iqnan ngaq nae mr teu-aq, yawqngaef maqngeur-a laer, ngar aqcawq mawrluf-eu tav mawrdzaeq taq-iq laer, aqcawq aqshiq shaqjir taef haw mae, mirtsaq khoertav yawdaef daef taef haw mae, Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq. Aerlawr aqdui Kalizaq pav mq khoertav keuv hawtsov dov-aer-awr nae, pav deuq aqkar kharzir keuv hawtsov dov-aer nae mrluf le. Nar teumirnae aqyuif aqnyir heulof-aer kurcawq ma. Aqdui yawdaef daef teugar teu-aq, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu-aq tiqkhaer larkhaeq taef mae laer, daqyan lof-aer daefluf ma laer, teumirnae aqdui ha-euq shiqshaq jir-euq nuikhanr byaerdzae-awq laer, aqyuif aqnyir-awr, yaerbof tiqtsanr geu ma. 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 11 lafkhoer heulof-aer taq nga. Ngar zawr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or laer aertaq nga. Nawmaf aqcawq mirkhanq-anr jawrnaq mr-awr, jawrzar povluf-eu daqyan mae. Ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Nawmaf-euq nuima saflar-anr guirdeuv deuvluf-eu shiqshaq-eu nuikhanr deuq-anr byaerdzae-awq. Aqyuif aqnyir-or, iqnan aqdui ha-anr aqgeu jeq gheu tsoeq lar, Miqyaer gar maqmr nyani, shiqshaq-eu nuikhanr tiqghaq nar, ngar Miqyaer-euq nuikhanr shirni mr mawf mya laer noeq khawfni, cawqdeuq kurlar bawr-anr jawq ir nae, bardeuv ir nae, karaoke laf laer ir nae dzaqbyawq dawrbyawq-ir ma laer kurlar bawr-anr, khoergar maqghaqler ni yawqha cawq nae cantae ir-eu jawr bawr-anr, maqngeur nar, tiqghaq nav nar ngar yapir maqpar dawr mawf mya laer aer khawfni yawqha cawq kurlar baqdanae dawrluf-eu jawr bawr-anr, haeq teugar teu hmq-anr ya ghaqler nga. Tmq-anr ghaqler nyani-aq, Miqyaer guiqlanq shar-awq. Miqyaer guiqlanq shar nar, nawr aqdir aqmar par mawf mya laer Miqyaer guiqlanq shar-euq nar, Miqyaer nawq-anr cawba naeq-a mae. Miqyaer nawq-anr cawba naeqlaf-awr nae, Miqyaer-aq nawq-eu nuima lafkhoer keuv hawtsov dov nya mirnae, nawq-eu saflar keuv hawmawr nya mirnae, nawr aqdir aqmar par mawf nga laf laer siqnya-euq mirnae, siq-awr jeq Miqyaer nawr aqdir aqmar par mawf nga laf maqngeur nar, harnoeq harlov lar-eu lof-aer tiqjeq maqpar mawf gar ngaeq nga laf laer Miqyaer siqnya mirnae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq taq aqdui ha-euq shiqshaq jir taef maqngeur, shaqyoeq purnmq-anr keuv hawtsov dov ghae-awr nae, tsawvpaef tsawvpav ghae-awr nae, saflar keuv tsawvkeuv nya laer aertaq le. Aqyuif aqnyir de, nar teumirnae nawr guihaw teugar teu nawq-anr tsov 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 laer tsawv-ar mae. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq taq, nar teumirnae nawr siqlar mae, nawr aqjox ya janr-a laer. Nar teumirnae aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daefluf taq, daqyan lof daefluf taef ma. Nyiqshawq sharpaeq ghofler ma. Miqyaer nae sawr-eu nar, aqyuif aqnyir haeq laer aertaq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq, aqdui ha-anr mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu arkhof taq lavnymr ghae teugar teu-aq, aqdui ha-anr ghawqshaq gaq mirnae ma laer. Aqjeq nga, Miqyaer aer-eu nar, Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae, Miqyaer nae aertaq gar hawngae tiqjawr, mirtsaq khoertav yawdaef daef taq Miqyaer-euq gar maqmr-euq nar tiqjeq gardanr maqtsoeq-a laer Miqyaer heulof-aer hawluf nga. Aqyuif aqnyir-awr, teumirnae taqzanq ler de. Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu 33 khof byanni maqngeur nar maqdaef-a. Aqjeq mirnae nga laer nar, Miqyaer-aq aqyawf-euq gar bimr luiv nar tav laer aqyawf tsawrhaq-anr sheuqkhof nga. Yorhaq bartirsaq mr-eu ghaq, aqyawf gar mrluiv nya laer-aq, aqyawf kuv-anr nae sanqpaq Heqlor nae uqduq bi tov tsaev naeq lawr, bishir maeq lawr. Khoer-aq, Sanqpaq Miqyaer aqyawf byaerdzae mir maqngeur. Miqyaer hawngae-aq, aqyawf-euq gar bimr luiv dzeur-eu nar, jir-eu nar aqyawf tav laer sheuqkhof nga. Nawq-anr mirtsaq khoertav bijawr-euq teugar teu-aq, Miqyaer-euq gar bimr-eu, Miqyaer-euq danzar bigeuf-eu laer, Miqyaer-euq gharduq bingaeq dan-ir laer, Miqyaer-euq dawq pi-awr nae, naef Saqdaq nae kavlanr taq-euq aqkaqzaq maqngeur nar, hawjeq aqcawq-eu tsawrjeuq tsawrca-anr khawfni guiqlanq pyeuf-ir ni, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bi tsafgaq-ir ni bijawr-euq taef nga. Nar nawr teu mr nae mrluiv nar, nawq-eu gharduq-aq Miqyaer sheuqkhof nga. Ngaq-euq gharduq khawfni arciv ngaq khof bimr maqsiq lawr. Arciv nyiq khof bimr maqsiq lawr. Maqngeur nar arciv 20 khof bimr maqsiq lawr. Miqyaer aqyawf navni jav. Aqyawf hawngae ngar-aq mrluiv jir nga laer hawngae tiqjawr aqyawf ngaq-anr tav laer sheuqkhof mae. Teu-aq ngar Miqyaer noeqtmq luf ma. Khoerngae tiqjawr aqduimaf gardeur jawrluf-eu yawqghaq navluf, mqtav mirkhanq-anr Miqyaer jawrgar le-awr nae tiqkawv lof-aer mawrdzeur nae laqkhaq caer tavni jawrler ma laer, ngar heulof noeqtmq-anr nae heulof-aer kurcawq ma yawqghaq navluf-anr. Aqyuif aqnyir-or, teumirnae aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef teu-aq, daqyan lof-aer daefluf mirnae, teumirnae shiqshaq jir-euq nuikhanr byaerdzae-awq laer heulof-aer kurcawq mawf nya aqyuif aqnyir-or. Tiqjeq tiqjeq-anr ir-anr ma aqyuif aqnyir-or. Aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daefluf teu-aq tiqkhaer larkhaeq taef-a laer aer-eu gar nae dzawrgeuf. Shiqjeq tiqjeq aqgeu jeq ngar nar, mirtsaq-anr jawr khawf zaqkhav maqgeuf ni daef-awq. Mirtsaq-anr jawr khawf zaqkhav maqgeuf ni daef-awq laer aer teugar teu aqgeu jeq-aer mawf nga nar, taqdawq nae tiqpov par ngaeq ma aqyuif aqnyir-or. เป็นนายเงิน ไม่ใช่ทาสเงิน laer taq. Pyurshuir-eu yawsanr geuf-awq laer aertaq nga. Pyurshuir-euq zaqkhav taqgeuf laer. Aqyuif aqnyir-or, nawr pyurshuir-euq baqdanae Miqyaer jawrgar maqle keuv nyani, maqngeur nar Miqyaer-euq gar maqmr nyani, maqngeur nar Miqyaer-anr aryamq maqbif nyani shaqluf le laq? Nawr pyurshuir-euq zaqkhav geufluf nga de. Iqnan pyurshuir-euq zaqkhav geufluf tsawrhaq Miqyaer jawrgar maqle keuv nya. Sanqpaq Yeqsur laer taq, pyurshuir myawqganq jav-eu maqngeur nar smrmuiq smrbaw de, mqtav mirkhanq-anr le teugar taq lawr. Arnavni shaq maqsiq laer, lawtaw teu aqghawf-eu lafnaq-eu marbyoe le anr-eu smrmuiq smrbaw mqtav mirkhanq-anr le navmaqtser awqdzaeq laer paer taq. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, iqnan aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, tiqkhaer larkhaeq daef-eu teugar tmq-anr taef, pyurshuir-euq zaqkhav geufluf nya nga. Iqnan nae pyurshuir pov gar taef aryamq bijir luf nya. Or, ngar hae, Miqyaer-anr siqnya lar gar keuv ngae, ngar 28 khof byanni daef-euq aqyuif aqnyir-or. 28 khof-anr nae lafov paw khoer-aq, pyurshuir myawqganq pov gar taef laejae-euq ma. Aqyuif aqnyir-or, aqma uqma nae tsaevler-awr nae, bawdov lef-awr nae, 14, 15 khof byanlar-euq nar, de, siqnya lar-euq nar, mr-awr nae sharnya lar-euq nar, danqbae-awr nae pyurshuir myawqganq pov ma aqyuif aqnyir-or. Miqyaer-euq gar mr maqngeur. Miqyaer-anr dawqpae taq maqngeur. Or, Kalizaq geufluf mirnae, garsiv-anr nan maqngeur nar, jawrnan nan keuv-a nar beu uqduq tanqnymr le nga lawr. Euq khoer-aq, zanr tawqluf mir lawr lar aqyuif aqnyir-or. Aqcawq le mirnae yale nga lawr. Maqngeur nar-awq ni ngaqma ngaq-anr ardzaer kaqtir lar, uqduq tanqnymr ir laer. Nar tiqpov nav nar, aqcawq pyurdaq khoer dawv ngae khoer dawv dzeur nar, garnyir kuv ir-eu geuf nae-awq ni hurcaev byov ma. Aqyuif aqnyir ngar heulof ghae ghae jawr-iq, 28 khof byanlar-awr nae-awr, kuv-anr anr-ir-awr nae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq yagui-awr nae-awr nae siqnya nya. Ngar taq tiqjeq gardanr maqtsoeq-eu mrmyawq maqngeur, hawjeq tiqjeq gardanr maqtsoeq-eu gar mrluf nga laer. Aqyuif aqnyir-or, iqnan ngar pyurshuir pov laer maqlaejae. Aerlawr khawf, yawqnan navluf dzaq-eu dawr-eu javluf ma. Yawqnan navluf Miqyaer ngaq-anr laqkhaq caer nuisar of-eu jeq bifnaeq mae. Ngar 4 khof byanni byanlar-euq mya. Jawrsar maqdov ni maqpyeuf lar. Aqcawq lof-aer ba, loba maqya ir ni. Ngar haeq jawrsar dovdov-aer, jawrmuiq jawrsar dovdov-aer, yawqnan navluf laqkhaq caer caer jawrluf ma aqyuif aqnyir-or. Pyurshuir myawqganq-anr tiqjawr maqnoeq nya nga. Khoermyav yapov nga, teu myav yapov nga, ngaq-euq gharduq nar aqgeu jeq noeqluf nga laer nar, aqjox janr nae aqyuif aqnyir-anr ghaq bifnaeq nya paq nga laer Miqyaer yaerbof yaerdawq ghoe nae laer heulof noeqluf taef nya aqyuif aqnyir-or. Heulof noeqluf ngae tiqjawr Miqyaer-euq guiqlanq cantae lar. Cantae lar ngae tiqjawr pyurshuir khawfni zmqlof. Aqcawq lof-aq myav myav ngar aerlef nar haeq gar nga pyaq-eu zawqjir laer nga lawr, ngaq-eu ngar-awr nae nga pyaq lawr, nga nyaf-eu zawqjir lawr. Aqcawq lof-aer บัญชี laer nga lawr, ธนาคาร haw ngae, nga nyaf-eu pyur taq dawqtawvluf sawr lef ngae, 50,000 khawfni maqanr byan aqyuif aqnyir-or. 50,000 khawf maqanr byan. Ngar siqnya luf nar de, ngar pyur tsov taeqluf-eu ghaq maqngeur mirnae lawr, ngaq miqzaq ngar lawr tsov taeqluf-eu. Ngar sawr lef ngae, ngar siqnya luf nar 20,000 dzaeqni anr taef jeq aqyuif aqnyir. Ngar nyaf-eu daefzir aqmyav taef ma de. Aerlawr khawf Miqyaer nganyaf-anr nanr nae zmqluf ni, nanr nae dzaqluf ni bifnaeq laf mae. Tiqjeq maqshaq nganyaf. Yawqnan navluf aqcawq har dzaqluf-aer dzaqluf ma. Haeq teu ngar, aqyuif aqnyir ngar pyurshuir povluf laer zaqkhav maqgeufluf, pyurshuir-euq zaqkhav maqgeufluf, pyurshuir teu-aq ngaq-euq zaqkhav geufluf-a. De, nar mirnae ngar Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mirnae Miqyaer ngaq-anr hawsav luf-a. Jaceuq deuvma 23 deuvzaq 1. Yaqve Miqyaer ngaq-anr yawbo lawrbo savluf mae nae ngar tiqjeq maqnymr. Ngar tiqjeq maqnymr de. Iqnan ngar tiqjeq maqnymr. Pyurshuir myawqganq javlar nar, guv nya ngaq-anr. Ngar Miqyaer byaerdzae-awr nae yawqha maqgar ma laer noeqlar-awr nae, yawganr ma laer noeqlar-awr nae, Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq pyeuflar paq laer, Miqyaer-anr puiq muir-eu tsawrhaq pyeuflar paq laer ngar guv nya. Ngar Miqyaer guiqlanq huiqma laer sharluf-eu aerluf-eu, ngaq-anr heulof-aer dzaqlof dawrluf ni taef-aer bidaef naeqlaf-euq. Or, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Teumirnae ngar Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Teumirnae mirtsaq khoertav tiqkhaer larkhaeq yadaef teugar teu, mirtsaq-anr jawr khawf, mirtsaq-euq zaqkhav maqgeuf ni daef-awq laer aertaq nga. Nar teumirnae yaerbof-anr tiqtsanr gui ma. Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 34 lafkhoer heulof-aer taq nga. Yeqsur aqyawfmaf-anr heulof-aer aerkhof naeq-euq mae. Ngar nawmaf-anr aqdir ma-aer aernaeq nya. Aqsurghaq maqkaq, iqbax mr-euq nar, iqbax-euq zaqkhav pyeufluf mae laer. Sanqpaq Yeqsur aqyawf dawrcoeni aertaq, nawr, nan-anr nae pyurshuir pov gar laejae luf-awr nae, nan-anr nae nawr aryamq tiq yamq maqjav ni pyurshuir pov gar laejae luf nar, nawr pyurshuir-euq zaqkhav geufluf mae. Maqngeur nar, nawr aqgeu jeq baqdanae khoerjeq-anr mrluf nar, nawr khoerjeq zaqkhav geufluf mae. Iqnan ngar yaerdawq khawqnymr jawr nae, nan-anr nae zaqdeuq-anr hawluf, nan-anr nae yaerbof povtser-awr nae gardeuq-anr aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq biflar-eu laer laejae luf ma. Ngar teujeq zaqkhav geufluf ma. Miqyaer-euq zaqkhav geufluf ma ngar. Heulof nga. Nawr aqgeu jeq-eu zaqkhav geufluf laer tiqghaq-iq nawr maqaer naeq-awq ni nawr siqnya mae. Nawr iqnan aqgeu jeq-anr aryamq bifnaeq dzaeqluf-eu laer, aqgeu jeq-anr noeqtmq luf-eu, aqgeu jeq-anr mawfluf-eu, aqgeu jeq nae bi paftawf taq nya laer nawr siqlar mae. Nawr aqgeu jeq zaqkhav geufluf nya laer. Teumirnae iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daefluf ngae, nawr tsergeuf nya taef-a. Nawr aqgeu jeq zaqkhav geuf-eu laer. Teumirnae aqyuif aqnyir ghaq heulof bifnaeq mawf-eu. Yaerbof dzar tiqtsanr gui ngae, 1 Gawrliqtu deuvma 7 deuvzaq 31 lafkhoer heulof-aer taq nga. Mirtsaq-anr taf-eu jeq zmq-eu deuq, taf-eu deuq, maqzmq banqni daef-awq laer nga. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq heu-anr taf-eu deuq byov-ir luf mae laer. Mirtsaq-anr taf-eu deuq, taf-eu jeq zmqluf ngae maqzmq banqni daef-awq laer aqgeu jeq aermawf nga. Mirtsaq-anr taf-eu laer aernar, aqdui ha daefzir khawfni mirtsaq-anr taf-eu jeq nga. Aqdui ha-anr bae ngae nae, mq bae mir bae bae ngae nae, aqdui ha mawrdo teugar teu, shiqshaq teugar teu, mirtsaq shaqjaev yur nae taf, hawrjeq baetaq laer taeftaq laer taq. Teumirnae mirtsaq-anr taf-eu, mirtsaq-eu mawrdo teugar teu zmq ngae, de, maqzmq banqni, maqzmq banqni, de, yawtsaq yawdawr jeq dov-ar ni zmq-awq laer aertaq nga. Maqngeur nar-awq, pyurshuir myawqganr-awq aerkeuv-awq. Nawr pyurshuir zmq teugar teu aqgeu jeq-anr zmqluf le. Yawtsaq yawdawr jeq-anr zmqluf ma. Maqngeur nar pyurshuir tiq baf nyiq baf javlar nar jirbaq zeurdawr luf laq. Maqngeur nar pyurshuir tiq baf nyiq baf zalar nar khaqmiq sheu luf laq. Maqngeur nar pyurshuir tiq baf nyiq baf zalar nar yapir yamar zeurdawr luf laq. Maqngeur nar pyurshuir tiq baf nyiq baf zalar nar khaqmae nae khanqsaer javluf laq. Or, ngar-aq pyurshuir myawqganq javluf-eu, ngar-aq ngaq-euq daefzir-aq ber duidui-euq ghaq ma. Ngar-aq gar huiqpu pu-awr nae pyur jav dzaeqdzaeq-eu ghaq ma laer aqcawq-anr bi hawmawr laer laejae luf le laq. Teugar teu nga, aqdui ha aqgeu paw zmq le laer aqdui ha navjav nga. Mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar teu-aq, tiqkhaer larkhaeq yadaef teugar teu-aq, aqdir aqma aer le nar, nawr aqgeu deuq ya ir nga laer bi tsergeuf-eu jawrduq laer pyeuf mawf nga. Shiqbuir lanma ir laq maqngeur nar, mqtav mirkhanq le laq laer aqdui ha-anr bi tsergeuf-eu jawrduq laer pyeuf nga. Nar-eu mirnae aqyuif nyir heulof-aer aer ma. Yaerbof tiqtsanr par gui-a ma. Lormav deuvma 6 deuvzaq 16 lafkhoer heulof-aer taq nga. Nawmaf le, tsawrhaq tiq ghaq-euq zaqkhav geuf-awr, aerdawq narhaq geuf nar, nawmaf aerdawq narhaq geuf-eu khoerghaq-euq zaqkhav pyeuf-eu mae laer nawmaf maqsiq nya le laq laer taq nga. Iqbax-euq zaqkhav geuf nar, yashir-awr Miqyaer-anr narhaq geuf-eu nar, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer. Nawmaf aqgeu ghaq-euq aerdawq narhaq geuf nar, khoerghaq-euq zaqkhav geufluf mae laer aermawf nga. Khoerghaq-euq dawq narhaq-awr nae mrcaw luf nar, nawr khoerghaq-euq zaqkhav geufluf mae laer. Nawmaf iqbax-euq zaqkhav geufluf nar, nawmaf yashir-awr, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf nar, nawmaf tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer. Aqyuif aqnyir-or, iqnan aqduimaf aqgeu jeq-eu dawq narhaq luf le. Pyurshuir-euq dawq narhaq luf le laq, maqngeur nar, iqbax-euq gar mr-eu paw can tae luf le laq laer aqdui ha tsergeuf nya nga. Aqdui ha Miqyaer-euq dawq narhaq geuf le laq laer. Miqyaer-euq dawq narhaq geuf nar, nawr tiqnan sar-aer tiqnan, tiqnan sar-aer tiqnan, nawq-euq nuinoeq teugar teu Miqyaer lavshawr nae tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Teugar teu tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-awr ngae tiqjawr, Miqyaer nuikhanr shir-eu tsawrhaq pyeuflar mae. Miqyaer nuikhanr shir-eu tsawrhaq pyeuflar ngae tiqjawr, nawr kharmr kharshar-eu teugar teu aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu, aqcawq heugeuf duq pyeuf-eu tsawrhaq pyeuflar mae. Khoerngae tiqjawr, Miqyaer-euq guiqlanq tiqbyan tiqlof nawr za-awr nae, nawr khawfni nuikhanr shir, Miqyaer khawf nuikhanr shir laer laqkhaq caertavni, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu pyurshuir myawqganq maqjav khawfni, shaq-awr zanq-anr jeq yatanq puq khawfni laqkhaq caertavni daef nya mae nawr. Nar teumirnae aqyuif aqnyir heulof kurcawq ma. Aqgeu jeq zaqkhav geuf-eu le laer, aqgeu jeq dawq narhaq geuf-eu laer aqdui ha tsergeuf nya mae laer, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awq laer heulof kurcawq ma aqyuif aqnyir. Yaef jeq tiqjeq ir ma aqyuif aqnyir. Yaef jeq tiqjeq-aq, arsaq saq-eu jeq tiqkhaeq taef mirnae, shaqzanq keuvle ngae daqcoer ma laer aertaq nga. Tiqkhaeq yadaef taef mirnae, shaqzanq keuvle ngae daqcoer ma. Aqyuif aqnyir-or, aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar teu-aq, tiqkhaeq yadaef taef mirnae, shaqzanq keuvle-awq ni daqcoer ma. Arsaq saqduq maqngeur-a laer siqnya mirnae, shir-eu teugar teu-aq, aqdui ha ardanq bae-eu duq pyeuf-a laer siqnya mirnae, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae-aq, daqcoer ma. Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer-euq hawkhaeq teu hmq-anr nae haw-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq nuinoeq teugar teu anr-euq mirnae, mirtsaq khoertav yawdaef daef teu-aq, tiqkhaeq taef mirnae aqyawf daqcoer ma laer, keuvle jeq daqcoer ma laer aer-eu mirnae, aqyawf yashir gar keuvni aqyawf daq-euq mae. Tiqkhaeq taef mirnae, tiqkhaeq larkhaeq taef mirnae, aqyuif aqnyir-or, yaerbof tiqtsanr mar geur ma. Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 33 lafkhoer heulof-aer taq nga. Nawmaf ngaq-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq zani ngar nawmaf-anr garkawv heudeuq aernaeq-euq ma. Mirtsaq-euq khoertav jawr ngae, nawmaf shaq-awr zanq-eu jeq yadaq taef-a. Aerkhawf, nawmaf nuima zif-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaqler-euq ma. Mirtsaq-anr ghaqler-eu ma laer aer-eu teugar teu aqgeu jeq-aer mawf nga. Mirtsaq-anr ghaqler ma laer aer-eu nar, mirtsaq khoertav shaqzanq nargawr keuvle ngae tiqjawr, nawq-euq daefzir-anr keuvle terle ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur nawq-euq lafkhoer anr-euq nar, nawq-euq lafkhoer jawr-euq nar, aqjeq keuvle terle-eu khawfni, mirtsaq khoertav-euq shaqzanq nargawr keuvle-eu khawfni, nawq-euq nuinoeq teugar teu-aq nuisar of-awr laqkhaq caer-eu jeq jav nga. Aqcawq zanqler par ghae jeq jav nga. Mirtsaq-anr ghaqler ma laer aer-eu teu-aq, mirtsaq-euq nuinoeq nuidur ghaqler-euq ma laer. Mirtsaq-euq nuinoeq nuidur khoer maqanr ni, mq khoertav jav-eu nuinoeq nuidur khoer nawq-anr dawv-anr naeq-aer nae, Sanqpaq Yeqsur-euq nuinoeq nawq-anr anrlar nga. Nawq-eu lafkhoer javlar nga. Yawshawr saflar nawq-anr sheuqghae nga. Noeqshaq-eu jeq-anr paw maqbi ir ni, laqkhaq caerlar-eu jeq-anr paw sheuqghae nga. Yawjeq maqjeq nawq-eu daefzir-anr nargawr-eu jeq keuvle ngae tiqjawr, Miqyaer maqsiq nya-euq tsawrhaq maqngeur nar, yawshawr saflar maqsheuqghae tsawrhaq nar, nuinoeq nuidur khoer teq-ir paw, teq-ir paw, teq-ir paw, yawqha-anr coeq-ir deuq-ir paw, nuinyir nyir-eu paw, yawqha-anr deuqlar paw taef sharnoeq nga. Nawr Miqyaer siqnya nar, yawshawr saflar nawq-eu lafkhoer jawr-eu nar, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer jawr-eu nar, nawr shaqzanq nargawr keuvle-awq ni, nawq-eu daefzir teu keuvle terle-awq ni, Miqyaer-euq muiq-awr shawr-eu yawshawr saflar nawq-anr nuinoeq khoer laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq taef nawq-anr dawv-anr naeq nga. Nar khawf ni tiqjeq maqngeur. Tiqhaeq nar ngar Miqyaer jawrgar jawrler ma. Tiqjeq shaq gar maqdur nya laer nawq heulof noeq-a. Aqcawq zanqler taef-a. Tiqpov navnav nawr jeqjeq maqngeur gar janr-a ta laer, nar-awq ni maqnar janrgeuf, noeqshaq-awq maqnoeqshaq janrgeuf nga laer heulof noeq taef-a. Heulof noeq-eu khoer-aq, aqyawfmaf aqjeq mirnae noeq nga aqyuif. Aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq maqza-euq mirnae, zanqler par ghae-aer jeq pyeuf nga aqyuif. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav bi taftaeq khawf ni aqyawf sarlaev ni, laqkhaq caertav ni, aqyawf jov-aer-eu nga. Aqda Miqyaer-eu laer, teugar ngaq-anr tafsaef laf-eu tsawrhaq teudeuq-anr iqbax pyaeqnaeq-awq. Iqbax pyaeqnaeq-awq. Aqyawfmaf tiqjeq siqnya nae janr maqngeur-a laer aqyuif nyir-aer hawkhaeq tmq anrlar nga. Nuisar of-eu jeq turlof zalar nga aqyuif nyir. Nar-eu mirnae aqyuif nyir heulof-aer kurcawq ma aqyuif nyir. Heulof kurcawq ma. Aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef taq, tiqkhaer larkhaeq daef taef-a. Tiqkhaer larkhaeq, tiqkhaer larkhaeq daef teugar teu Miqyaer-euq gar mr-awq laer kurcawq ma aqyuif nyir. Aqyuif nyir haeq gar arsaq saq dzeur ma aqyuif nyir. Nar heu mirnae iqnan aqdui ha yawdaef daef-eu teu-aq, mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar arsaq saq-eu, arsaq saq-eu taef ma laer, arsaq saq-eu maqngeur nar, aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar teu-aq, arsaq saq-eu yawmuiq muiq-aer, yawmuiq muiq-aer saq-awr nae, Miqyaer jawrgar le ngae tiqjawr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu khoer danqbae ler ngae tiqjawr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqbyan tiqlof za-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer Sanqpaq Yeqsur nae-aer jawrler nae laqkhaq caertavni jawrler ma laer, aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef teu tiqkhaer larkhaeq daef-eu teugar teu-aq, aqduimaf maqmuiq-eu jeq mrmr-aer maqjawr ni, aqduimaf Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq mrmr-aer daef ma laer aqdui ha noeqtmq ma. Maqngeur nar-awq ni heulof-aer nuinoeq dawv-anr nae yawshuif-aer daefpov daefpar ma aqyuif nyir. Heu mirnae aqyuif nyir ghaq heulof bifnaeq mawf mir-a aqyuif nyir. Mirtsaq teu-aq, mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar teu-aq, aqdui ha arsaq saq duq maqngeur-a. Arsaq saq duq maqngeur-a, ardanq bae duq pyeuf-a siq. Mirtsaq khoertav-anr zirjir-euq teugar teu-aq, nar teumirnae aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a de. Aqyuif nyir haeq gar aqsur-aq guiqlanq bishar caw-eu laer bof-anr lef nga laer haeq gar deur tiqpov par hawpov ma aqyuif nyir. Gar deur haeq arsaq saq ngae tiqjawr, ngar gar deur aryamq tiqhaeq zmq-aer aqyuif nyir. Teugar deur aryamq zmq teugar teu-aq, gar deur aqyuif nyir nae bof-anr lef taq-eu deuq-anr tiqpov par hawpov le. Aqjeq bof taq nga laer, aqjeq bof-anr taq nga laer, aqjeq tsafgaq lef nga laer, uqshoe gar deur ghaq bifluf mirnae maqhaw maqdan nya. Nar gar deur haeq gar yurdav ghae nae, gar yurdav ghae nae tiqkawv lof-aer aqyuif nyir nae tiqkawv lof-aer guiqguiq-aer tiqpov par hawpov jir ghae aqyuif nyir. Aryamq arciv zmq khawfni har ngir haeq gar deur yawqghaq nav tiqkawv lof gui ma. Nar heu maqgui-ir-eu minav-aer ngar haeq gar guiqlanq yawnymr nymr laer tiqpov shar ma aqyuif nyir. Aqda Miqyaer-or, iqnan nawq-euq aryamq ngamaf-anr bifnaeq laf-eu mirnae, ngamaf mirtsaq khoertav yawdaef daef teu-aq tiqkhaer larkhaeq taef nga laer ya dzawgeuf-eu mir-a. Mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu tiqkhaer larkhaeq daef-eu teugar teu, ngamaf baeqlaer sardaer maqdaef ni, yanryanr daef-awr nawq-euq gar mr ma. Nawq-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni mr ma. Aqkaqzaq maqngeur nar mirtsaqzaq laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq zanya ni, nawq-euq laqkhaq caer-eu, nawq-euq laqkhaq caer-eu nuisar of-eu dawq tsafgaq-ir ma. Aqda-or hae, nawq-euq dawq maqgaq-eu deuq-aq, kakhof-eu jeq maqza-euq mirnae, iqbax lafkhoer daefluf-awr naef saqdaq nae kavlanr luf-a siq. Teumirnae, heugar puir pyaeq-ir ni nawq-euq dawq taq baoq anr mae, baoq anr mae. Teumirnae, Aqda-or hae, iqnan ngamaf tiqkhaer larkhaeq taef-aer yadaef-eu mirtsaq khoertav-euq daefzir teu yur-awr nae nawq-euq gar mr ma. Heugar narhaq luf-eu yawqghaq navluf iqnan-anr nae nar, nuinoeq teu lavpar-awr nae Aqda-or hae, pyurshuir myawqganq-eu zaqkhav geufluf-a laq, jirbaq-eu zaqkhav geufluf-a laq, maqngeur nar, banq-awr joe-eu, maqngeur nar, aqgeu jeq-eu zaqkhav geufluf-a nawq-anr maqshar pov nyani khoerjeq-anr deuvtsaev dzae-awr nae, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoer nae nymrcif nae hae heu yamq lafkhoer nae deuvtsaev dzae ma. Yawshuif shuif laer aqyawf-euq nuima, aqdui-euq, ngamaf-euq nuima lafkhoer jav-eu maqmuiq-eu jeq deuvtsaev dzae-awr nae, yawtsaf yawnuiv-anr jav-eu jeq yawqdawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr nae deuvtsaev dzae-awr nae, yawshuif shuif laer iqnan tiqnan taef-aer yadaef-awq ni nawq-euq gharduq mrnya ni nawr jawr nae sheuqghae naeq-a laer heulof tanqshar ma. Aqda-or hae, guiqlanq huiq mya. Heu yamq bifnaeq laf-awr nae nawr ngamaf-anr ghaq tiqkawv lof-aer bizur geuflar-euq mirnae, Aqda-or nymrcif yagaq-eu yawqghaq navluf-eu daefzir lafkhoer guiqlanq pyeuf taef-a laer nawr jawr nae sheuqghae taef-a laer noeqtmq ma. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq. Aqyuif nyir haeq gar uqshoe ba aertaq-euq lof-aer, aqduimaf haeq gar deuq gui ma. Heugar deuq boftaq-eu deuq taef-aer, Yurdav ma aqyuif nyir de. Gar boftaq-eu deuq, danqbae-anr nae aqsur-aq nae boftaq nga laer nar, haeq teugar heu nar, ngaq-anr maqgui nya aqyuif nyir-aq, hawrjeq lau dawq jeq nga, aqjeq laer boftaq พระเยซูเป็นผู้ laer aqjeq laer boftaq nga nar, arsaq saq-aer ngae, บัลลังก์ใจพระเจ้า laer boftaq maqsiq, aqjeq lof boftaq nga. Iqbax sharpiq ma de gar deuq lau smq bof jeq mirnae khar maqguidov nya. Nar mirnae, heugar boftaq deuq taef-aer Yurdav ma aqyuif nyir de. Teugar nar, Aqmeq laer boftaq nga de nar, Heu nar khawfni maqsiq nya aqyuif nyir-anr ngaq-anr aqjeq laer boftaq nga. Haleluya laer boftaq jeq nga. De aqyuif nyir de. Aqgar nar arcir cir gui ma aqyuif nyir tiqkawv lof-aer aryamq tiq aqyuif mawr nae. Aqyuif nyir khawfni tiqkawv lof-aer cawqcawq taf mirnae ngar awqni nawmaf nae cawqcawq taf-eu jeq pyeuf ma gardeuv guiqguiq-a. Aqsur-aq aqjeq bof-anr-eq laer gardeuv mawrlar nga aqyuif nyir. Nar teumirnae aqsur-aq bi gui mawf nya laer bof-anr laef-awq de, aqjeq aer mawf nya laer teugar deuq hae teumyav ghaq hawluf-eu tiqkawv lof-aer gui ma. Heugar nar Lao meuq-eu jawr nae hawluf-eu jeq nga de. Teughaq ni Aqmeq laer boftaq-eu jeq nga. Guiqlanq mar de. Aqmeq laer boftaq nga de. Gardeuv boftaq-eu tiqkawv lof-aer gui ma. Aqmeq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma laer aertaq nga de. Arlov baqtawr lafmaer laer boftaq nga. Teugar teu nar, Miqyaer-euq yaerbof lafkhoer anr mae-awr tsawrmyanr teumyanr baqtawr lafmaer laer. Teugar deuq ir ngae tiqjawr, mae laer nga, sarnsaq laer boftaq nga nar, hawluf ma de saqlaq-or laer boftaq nga, guiqlanq mar de cantae naeqlaf-eu de. Teugar arlov teughaq nga de nar, gardeuv boftaq-euq aqsur-aq nga nar teu, Haleluya laer boftaq nga. Guiqlanq pi shar caw laer bof-anr lef nya mae aqyuif nyir de. Gardeuv hae tiqkawv lof gui nae tiqkawv lof-aer guiqlanq shar caw ma. Aqyuif nyir-or, heu aqjeq laer boftaq nga aqyuif nyir-or, tiqkawv lof gui-aq de. Pyaeqlaeq laer boftaq nga. ฉันเจ็บมือมาหลายเดือนแล้ว ไปผ่าตัดมา ไปหาหมอมานับครั้งไม่ได้ แต่ก็ไม่หาย เป็นหวัดปวดหัวทุกคน และท่านช่วยอธิษฐานเผื่อฉันหน่อย เพราะฉันลำบากและทรมานมาก ขอขอบคุณล่วงหน้า Guiqlanq shar caw naeqlaf laer nga aqyawf aqlaf nar nya laer, aqlaf nar-eu mirnae, aqlaf nar-eu mirnae, shaq-awr zanq-eu lafkhoer maqngeur nar hawrjeq nar-awr gawrluf nya laer nae nga. Nar teumirnae heugar deuq-anr teughaq-anr guiqlanq shar caw ma de, aqkar nuima guiqlanq shar caw ma. Aqjox kur nga teughaq, bur aqjox kur-a, bur damq laer-a laq, aqjox maqsiq nga de. Ngaq iqbax sharpyaeq ma de, aqcuir maqguidov nya. Nar gar heughaq nar, guiqlanq guima saqlaq-or laer, guiqlanq huiqma saqlaq-or laer boftaq nga. Tiqkawv lof guima aqyuif nyir-or, haeq gar deuq aqjox guiqlanq nga teu. Lawqmaq aqkaq-anr jawr nae narhaq luf ma de saqlaq-or laer boftaq nga. Lawqmaq aqkaq-anr laer nga, lawqmaq aqkaq laer aqgeu deuq jav gar aer maqsiq nga de aqyuif nyir de. Guiqlanq mar de cantae naeqlaf-eu nar, heughaq nar, guiqlanq mar de saqlaq-or laer, ghaq zalar mya de laer guiqlanq mar de, Miqyaer-euq guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nar aqkaq yawoer, lawqmaq aqkaq-anr jawr nae hawluf ma de saqlaq-or laer boftaq-euq, aqmeq. Guiqlanq shar caw tiq ghaq-anr taef ngaq-awr nar, heughaq sawr nga, aqkaq ma laer boftaq nga teu. Ngeurmae saqlaq-or tiqkhaeq taef mae laer, ngeurmae de, tiqkhaeq taef mae de. Nar heughaq aqjox boftaq nga nar, ghaq zalar mir-a saqlaq-or, aqmeq laer boftaq nga de nar, haeq gar lar meuq nae bof le taq gar tiqpov ma. Ngar aqmyanni yadaef taef-a laer ngar maqsiq nya nya. Aerkhawf ngar khardaef-eu khoerkeuvni Miqyaer-euq zaqkhav geuf ma. Aqmeq ma de, Miqyaer-euq zaqkhav geuf-awq de. Teugar deuq nar sawfdoq, sawfdoq laer kur nga-awr teugar heughaq nar aqyawf bar lar mirkhanq jawr-a. Ngar siqnya luf ma teughaq nar, nar ghaq aqmeq laer boftaq nga de. Nar gar heughaq nar, sawfdoq nga teu, ghaq zalar mir-a saqlaq-or laer taq nga. Sawfdoq khawfni hawluf nga de nar, nawq-anr guiqlanq dawq maqngeur nar ghaq bibif lar laer dur-euq nawr tiv maqdan laer aer mirnae, aqkar jawr nar povdzoeq-anr ghaq bibif ma de. Lar meuq-eu jawr-eu aqnyir saqlaq povdzoeq-anr ghaq bibif-a ma haeq gar deuq aqyawf geujeq garkawv nae ghaq bifnaeq lar nga laer aernar, kakhof-eu jeq za-eu taq mrshar baqdanae za-euq maqngeur laer, jan baqdanae za-euq ma laer aer-eu garkawv tafler-awr nae aqyawf ghaq biflar-ir laer aer-a. Nar, lawq meuq-eu jawr aqyawfmaf aqjox sharnoeq luf nga, aqjox-aer janluf nga laer aqduimaf tiqkawv lof-aer hawgeuf kar-euq laer kurcawq ma. Gardeuv taq meuq-eu jawr nae hawluf-eu deuq, nar, lafbui meuq-eu jawr nae hawluf-eu deuq maqngeur nar khawfni, maqmuiq-eu jawr nae hawluf-eu deuq-anr heulof kurcawq ma de. Gardeuv tiqpov par gui-a, tiq ghaq jawr taef nga de, guiqlanq shar caw laer-a taq gar dzeurlaf ngae, ghaqzaq lar duidui mir-a saqlaq-or laer boftaq nga de. Gardeuv-anr haw nae, aqyuif nyir-anr gardeuv guiqlanq shar caw gar ir-anr ma. Sar teughaq teu aqnuqpov maqyeur. Aqjeq laer boftaq nga teugar teu tiqpov gui naeq ni. Miqyaer bosav laer tsawrmyanr nar Miqyaer bosav laer nga. Yanr nae teugar deuq tiqpov paq ir ma de nae guiqlanq shar caw laer boftaq gar tiqpov ha nyir pov dzoeq khawfni aqmeq laer boftaq nar, ghaq aqyuif aqnyir gui-awq de, teugar deuq-anr tir gui-awq de. Guiqlanq shar caw taq-eu laer, gardeuv tiq ghaq-awr, aqnyir pov dzoeq laeqnyir-eu aertaq nga. Ngaq-euq gharduq guiqlanq shar caw naeqlaf-awq de laer, uqtsoeq tsoeq nya laer aertaq nya. Guiqlanq shar caw maqdaeq ma de, uqshoe ba aqlaf nar-eu tiq ghaq, aqnyir pov dzoeq tiq ghaq laer, aqnyir saqlaq pov deuq, ตอนนี้ไออยู่ค่ะ laer ช่วยอธิษฐานเผื่อด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ laer aertaq nga. Hawjeq teughaq khawfni guiqlanq shar caw naeq ma de, miqdzaq laer laf, miqdzaq laer laf, miqdzaq ya laer aer laf. สุขภาพ hawjeq nargawr tafler gar nga-awr nar jawrshar dovlar paw nga, ngaq lar mir-a laer, geusiq de, Miqyaer, tiqpov teunar saqlaq artsuiv nae boflaf taq nga de, guiqlanq shar caw, สอนได้เยี่ยมมากมาก เป็นพรมาก guiqlanq mar de saqlaq de, nawr ni, ngaq heulof bofnaeq naeq-eu de. Awr, myaqmyaq tiqpav nar jawrshar maqdov-aer mawf nga, miqtur uqduq nar nya dzer guiqlanq shar naeqlaf de laer, eu de guiqlanq shar caw ma de nar, gar heu nar saqlaq nar, ขออธิษฐานเผื่อคริสตจักรสร้างสรรค์อาข่าห้วยทากด้วยนะคะ laer boftaq nga. เนื่องจากช่วงนี้แถวนั้นมีคำสั่งจากเบื้องบน จึงไม่สามารถเข้าไปในหมู่บ้านไปรับใช้ได้ค่ะ laer boftaq nga. Guiqlanq shar caw naeq ma de teugar teu khawfni tiqjeq ngar Miqyaer-euq gar mr gar lavtsoeq lar-euq COVID nargawr teu baqdanae lawr nar mirnae, คนขาย aqjeq laer aertaq maqsiq nga de teugar teu nar, jir nga aqyuif nyir. Teumirnae guiqlanq shar caw ma aqyuif nyir, haeq gar deuq law paw nae boflaf taq aqjeq laer boftaq maqsiq nga maqgui dov, law paw maqngeur siq ma ma dawq nga ma dawq. Aqyuif nyir guiqlanq shar caw ma haeq gar deuq boflaf taq-eu nar aqgeu jeq nga laer nar, jawrshar maqdov gar tafler-awr nae, nar Miqyaer gar mr gar tafler-awr nae, jawrshar maqdov nar ghawqmya ghaq jawr nga gar deuq aqlaf paqtaf janr laer aertaq nya gar deuq paqtaf janr taq-euq khoerghaq-anr khawfni aqbur ghaq-anr ni shar caw-awr nae nar, aqnyir pov dzoeq aqyawf uqtsoeq tsoeq nya laer aertaq nga. Nar teumirnae guiqlanq shar caw ma nar, saqlaq artsuiv, saqlaq artsuiv khawfni aqyawf khoertar, khoertar aqyawf gardeuq saqlaq geuf lof-a nar gardeuq ler nae guiqlanq dawqmaeq ler lof aqyawf khoer pu jawr maqngeur nar, khoerngae tiqjawr aqyawf maqle anr nya nya laer gar pu lafkhoer aqyawfmaf zanrtaq khoftaq jav nae yawqpu yawqjawr tsawrhaq maqbi lar anr laer aertaq mirnae, maqle anr nya nga laer boftaq nga. Nar teumirnae aqdui ha guiqlanq tiqpov lof shar caw ma gar aqyawfmaf-euq daefzir jawrmuiq jawrshar dov-ar ni nar saqlaq artsuiv khawfni maqngeur nar yawqgar yawqjawr saqlaq khawfni khoerlof-aer pyeufluf paq maqle anr nyani maqmaeq nyani laer, teugar teu naef saqdaq lavtsoeq lar tiqjeq pyeuf nga. Aqyuif nyir haeq tiqkawv lof guiqlanq tiqpov shar caw ma. Haleluya, Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Sanqpaq Yeqsur nawr-aq, gaqdui dui-euq ngamaf-anr gaqnya-eu Sanqpaq pyeuf-eu mae. Nawr mirtsaq khoertav jawr ngae, shaq-awr zanq-eu jeq jav-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-eu mae. Nar-awr gawr-eu tsawrhaq-anr nawr lavsav naeq-eu mae. Aqda Miqyaer-or-aq, guiqlanq duidui mya de nawq nae Sanqpaq Yeqsur bifnaeq laf mirnae Sanqpaq Yeqsur-aq muiq laer ngamaf-euq daefzir-euq gharduq aqyawf lavsav naeqlaf-euq mirnae, teumirnae teu hmq-anr noeqtmq-awr nae, nawr lavsav maeqlaf-awr nae nawr ngamaf-anr gaq-eu gaq-eu nga laer ngaqma-anr maeqnaeq laf-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe nae panmaeq naeq-eu mirnae, iqnan haeq nawq-anr tsafgaq jawrgaq lar-eu ma. Daqov haeq gardeuv-anr aqlaf nar-eu baqdanae, paqtaf janr khawfni ghawqmya pov, nargawr lavsav duq-ir nae lavsav ir-eu ghawqmya pov aerlawr khawfni, maqtaqler narluf nya laer nawq-anr tsafgaq lar mya. Aqda-or, nawr nawq-euq aqbur hawluf ngae, nawq-euq aqlir hawluf ngae, nargawr gar yadaq gar mawrluf ngae, nawr nuikhanr maqshir-a. Nawr nawq-euq nuima narler mae. Nar teumirnae nawq-anr tsafgaq jawrgaq lar, nawq-anr sharlar ngae tiqjawr nawr janrnaeq mawf mir-a laer nawr aer-euq lof-aer nawr lavsav naeq-awq. Jan duidui mya da de haeq nawq-anr tsafgaq-euq lof-aer nawr narhaq naeqlaf-awr nae nawr lavsav naeq mae laer, ghawqmya ghaq jawrshar maqdov ni uqtsoeq tsoeq luf-eu jawr, maqngeur nar uqduq narluf-eu jawr, Aqda-or, haeq nawr jawr nae nawr lavsav naeq, nawq-euq muiq-eu shawr-eu shawr saflar yawqghaq navluf jawr nae nawr siqnya mae. Aqyawfmaf-euq nuinoeq-anr nawr siqnya mae. Teumirnae nawq lafkhoer anaeq taq ma Aqda-or. Haeq gardeuv-anr maqya aerdov laf-eu ghawqmya ghaq gar narhaq luf-eu ghawqmya ghaq jawr nar khawfni, Aqda-or, nawr jawr nae nawr lavsav naeq lawr. Yawqghaq navluf aqgeu jeq nargawr narluf lawr khawf nawr lavsav naeq laer nawq-anr ghoe-awr nae nawq-anr nawq aqlaf-anr anaeq taq ma. Aqda-or, haeq aqnymr sarkaq lafkhoer COVID nargawr jav mirnae ir lar-eu garma-anr maqir nyani lavtsoeq lar saqlaq ghawqmya ghaq ghawqmya pu maqle anr nyani, guiqlanq dawq maqmaeq-ir nyani, maqngeur nar nawq-eu yawr-anr maqbo ler nyani shaqluf mae. Aqda-or, haeq nawr garma yawshuif shuif laer pandanr nanq-anr nae, Aqda-or, nawr haeq teu navmaqtser nawq-eu gar mrnya dzaeqlarni nawr garma pandanr naeqlaf laer nawq-anr shar ma. Aqda-or, haeq maeqhu paw le dav ngae, ngamaf yamr yashar-eu jeq-anr dawqtawvluf mr-awr shar-eu, dawqtawvluf mrluiv sharluiv nyani, mrluiv sharluiv taef maqngeur. Aqda-or, haeq nawq-eu nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf lawr laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq. Aqyuif nyir-anr haeq gar arsaq saq-eu aryamq-anr irkeuv maqdeq nar gardeuv tiq ghaq boftaq nga. ภาษาพม่าบอกว่าช่วยอธิษฐานเผื่อด้วยค่ะอาจารย์ Hawr guiqlanq mar de haeq gar dawq yurpar naeq-eu ghaq keuv par jawr nga siq. Guiqlanq huiqdui dui mya haeq nawr gar dae aer ma. Guiqlanq par shar ghaq-anr nae par jawr nya nar, aqgeu jeq garkawv nga laer maqaer naeq. Awq, haeq gar Miqyaer siqnya mae de. Miqyaer siqnya mae. Miqyaer aqgeu jeq garkawv-anr khawfni Miqyaer aqyawf cawba nya mae. Aqdui ha nuinoeq noeq-awr nae aqdir aqmar Miqyaer-anr cawba naeq laer shar-euq nar, haqmae maeqboer nae maqngaeq dov laf khawfni nuima lafkhoer noeq taef-awq ni Miqyaer siqnya mae. Miqyaer siqnya nae Miqyaer aqtsaq dawr lafkhoer pyaev tser-awr nae aqyawf cawba naeq mae aqyuif nyir-awr. Nar gardeuv mir guiqlanq huiqma de gardeuv paev naeqlaf-eu. Nar gardeuv hawni ghaq saqlar mir-a saqlaq-or laer boftaq nga de, saqlaq artsuiv de de. Teumirnae aqyuif nyir-awr iqnan arsaq saq-eu aryamq keuvlar mya. Keuvlar mirnae haeq gardeuv-anr bof-anr lef-eu maqmuiq-eu jawr nae shaqluf zanqluf-eu tsawrhaq-anr nymr aryamq arcir nymr laer yur nae guiqlanq tiqpov par shar naeq ma aqyuif nyir-awr. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma de haeq gar heugar yawshuif tiqpov par shar ma Aqda-or. Maqmuiq-eu jawr nae aqnymr maqmuiq suqsaq duidui luf mae. Aqda-or, haeq guirdeuv deuv maqngeur nar tiqghaq tirghaq iqdaeq iqcae jav-awr nae, tiqghaq tirghaq huiqlar huiq-ir manr-ir mawf maqngeur nar, khoergeuf mawf teugeuf mawf baqdanae caedzaq-eu garkawv dovlar-awr nae, Aqda-or, haeq nawq-eu zaqdeuq shaqluf mae. Jawrduq jawrzar maqjav ni saef-awr khav-awr khaeq-awr khav gar aqyawfmaf yadaq luf mirnae, Aqda-or, nawr nawq-eu sharpov ngae tiqjawr nawr aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer jawr nae sheuqghae naeqlaf lawr. Aqyawfmaf aqgeu tsanr jawr nae shaqluf lawr khawf, nawr nawq-euq muiq-eu shawr saflar ir-awr nae, nawr aqyawfmaf-anr bifnaeq-ir lawr. Yawmuiq jeq nawr bifnaeq-ir lawr. Aqda-or, aqyawfmaf hawsav naeq lawr. Aqyawfmaf bawrtsanq-anr shaqluf la. Bawrtsanq-anr shaqluf nar-awq ni bawrtsanq-anr irkeuv-awr nae nawr aqyawfmaf-anr lmrboq ni ghae-eu nuisar of-eu jeq nawr bifnaeq lawr. Aqda-or, haeq lavmuiq-eu jawr nae shaqluf, lavmuiq-eu jawr nae shaqluf-eu deuq maqaer, maqmuiq-eu jawr nae shaqluf-eu deuq maqaer, dawqtawvluf shaq-awr nae zanqluf-eu deuq-anr nawq-eu aqlaf lafkhoer anaeq taq ma. Aqnymr haeq Lavsir hawr nae Ukraine aqyawfmaf smr cae cae-eu maqngeur nar, guirdeuv deuv cae cae-eu aqyawfmaf nuima paer-awr nae nuima nar-awr nae guirdeuv deuv luf-eu ghawqmya ghaq teu baqdanae shaqluf narluf maqngeur nar guv gav gar jawrluf-a. Teumirnae Aqda-or, nawr aqyawfmaf-anr yawqghaq navluf-anr nawr lavsav naeq lawr. Nawq aqlaf khoer anaeq taq ma laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq. Aqyuif nyir-anr haeq guiqlanq shar caw mirnae, guiqlanq shar teugar teu-aq Miqyaer aqduimaf-anr cawba naeq-aq mae laer jan-euq mirnae shar-eu ma de. Teumirnae yawqdawq navluf aqdui ha nuima lafkhoer noeq khoer siqnya lawr khawf, Miqyaer aqdui ha-anr haqmae nae khawfni bi ngaeqdov mawf-eu mae. Teumirnae heulof shar ma aqyuif nyir-awr. Aqyuif nyir-awr haeq gar arsaq saq gar ir-anr ma de. Nishawq cif nar, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq laer zaqguq deuq lar nae ghaq bifnaeq-ar mae aqyuif nyir-awr. Nar aqkar jawr-anr, heu yamq lafkhoer Miqyaer hawrjeq Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq maqngeur nga. Iqbax sharpyaeq ma. Yaerdawq khawf-eu aryamq laer ngaq-anr dzoerlar ma. Ngaq-anr dzoerlar-awr nae aerlawr khawfni ngar ghaq bif maqngeur. Aqnyir povdzoeq laer kur-aq, saqlaq aqnyir povdzoeq lar-awr meuq-eu jawr nae aqyawf ghaq biflar mae. Uqshoe aer-eu lof-aer, aqdui kakhof-eu jeq za taq, mr-eu shar-eu baqdanae za maqngeur, jan-eu baqdanae za-euq ma laer garkawv tafler-awr nae aqyawf ghaq bifnaeq-ar mae. Aqyawf aqdui ha-anr ja shaw naeq-ar mae. Teumirnae aqyawfmaf aqjox janluf nga, aqyawfmaf aqjox mr-awr sharluf nga, aqyawfmaf kakhof jeq za taq, aqyawfmaf aqjox-aer ghovshaw taq nga laer byacaevni aqdui ha yamawr nae siqduq gharduq haeq gardeuv cantae lar-awq laer kurcawq ma. Aqyuif aqnyir de. Nar, jawrnan dzeur-awr nae smq nan ngae mir-aq, ngaq nae dzoer ma de. Ngar, ngaq tsawrmyanr nar arsanq laer kur le. Arjeuq arca nar khawfni laer ceuq guq nar, haeq gar hmq-anr, heugar hmq-anr lawr, heugar hmq-anr aryaq hmq yaq-anr รายการ hmq-anr dzoer nae, tiqpov navnav ngar bif ghaq de. Ngar bif nar tiqpov navnav lar-awr mirkhanq-anr jawr-eu saqlaq-anr kur nae ghaq bibif nar, ma-eu meuq-eu jawr-eu saqlaq-anr kur nae bibif laer heugar heu yamq lafkhoer dzoer ma. Aqyuif aqnyir-awr nar, heu yamq lafkhoer narhaq lar-euq tsawrhaq taiq meuq-eu jawr nae ghaq bifnaeq-eu taef maqngeur. Haeq bardeuv-anr lar-eu mirkhanq jawr deuq khawfni ghaq bibif mirnae, lar-eu mirkhanq jawr deuq khawfni ghaq biflar mirnae, lar-eu mirkhanq jawr-eu tsawrhaq khawfni ya dzoer mae de nar, hawrjeq ma meuq-eu jawr-eu tsawrhaq khawfni ya dzoer mae nar, aqduimaf gar heu paertsanr tsanr yur nae aqkaq ngaq mirkhanq shif mirkaq jawr-eu tsawrhaq-anr dzoer ma. Aqyuif aqnyir-eu gar saqlor arjeq yaerbae guq-anr ghaq bibif mawf mya, heugar heu yamq lafkhoer bibif mawf mya laer aernar-awq ni bof-anr lef-awq de. Aqgeujeq garkawv-anr bibif mawf nya laer aernar-awq ni bof-anr lef-awq ngar, saqlor-anr aryamq shar nae aqyawf-anr gardeuv ghaq bibif lar ma de. Aqyuif aqnyir de. Nar haeq gardeuv aqnyir povdzoeq nae bof-aer taq gar civ paw laer taq, ngaq-euq jawrmir-anr nymq-mr tiq ghaq guiqlanq shar caw naeqlaf laer lartaq nga laer aqgeujeq garkawv aermawf maqsiq nga de. Saqlaq-awr haeq gar bof-anr lef sher aqgeujeq garkawv nga laer, guiqlanq shar caw nar ya shar caw nga lawr. Mirnae aqyuif aqnyir heulof-aer dawqcawq puq ma. Dawqcawq puq-awr nae dawqsaq saq-eu jeq khawfni pyeuf ma de. Aqnyir povdzoeq-awr gar aqkar nmrba shar caw naeq taef-awr gardeuv bof-anr taq de. Nar nymr haeq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf nae aryamq tsaqlar-euq nga. Aryamq tsaqlar-euq mirnae haeq ghawq-ir ma. Aqyuif aqnyir-awr nar, aqkar jawr, jawrnan dzeur-euq tiqnan nan, naqliq 12 laf-anr ngaq nae tiqpov par dzoer ma. Saflar dzardzaq-eu aryamq laer taqdov taq-awr nae, aqyuif aqnyir-awr haeq khoerjeq naqliq 12 laf nar yawqghaq navluf ni dzaq-awr dawr-eu gar laeqhmq luf mirnae aryamq khawf maqjav jeq nga nar teumirnae, haw-eu tsawrhaq urlar tsawrhaq ghawqmya maqjawr-a. Ghaenya nar aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr bi urlar mawf mya nar, laer haw haw-awr maqdan khawfni haeq laer pandzae taq-awr nae lawr, taesar taev narhaq-euq nya mae aqyuif aqnyir-awr. Nar haeq gar nymrcif lafkhoer gardeuv-anr dzoerlar-euq deuq-anr khawfni guiqlanq ma de. Haeq laer dawqsaq saq-awr nae aqyuif aqnyir nae heulof ghawq-ir ma. Aqmyanmyan narhaq-eu lof-aer dawqcar tiqbymr narhaq-ir ma. Hawjeq Miqyaer caev ngae laer aer-eu dawqcar narhaq-awr nae, arsaq heulof saq ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf. Ghaqkhav-euq Miqyaer, baoq huiq-euq Miqyaer, loqguq lof-aer zif-awr, maqjan nya jeq maqjav, muiq-euq Miqyaer, sanqpaq deuq sanqpaq pyeuf-awr, dawqtawvluf ghaqle mae. Dzoeqdzaq-eu ghaq aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Zanqzawr maqzanq ler nya, Miqyaer caev ngae. Nymq-mawf aerdov le ngae nan, aqyawf nuima zawq-aer cawv-a. Ngaq-euq nuima shaqshawq-eu yawoer lof-aer maqpar pyeuf nya mae. Aerkhawf tiqmir, aqyawf gaq-eu gar noeqmawf laf-eu nya. Garma ngaq ghofle ngae, maeqhu paw hawghae ngae, aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif shiqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Ngaq zawr maqzanq le-awr, pawqtsuif dmq-awr nae ngar hawr-eu ma. Miqyaer caev ngae, Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngaq ghawqshaq-aer jawr ngae, daqgar-awr jawr ngae, kaq-euq garmanr jawrluf ngae, siqlar ngae-aq, aqyawf dawrluf lawq ngaq iqnan keuv. Aqyawf caev ghae le-awr nae, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif shiqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq tersar nae, aqyawf ngar gaq-euq siqlar nya. Aqyawf caevle-awr, ngaq myavcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif shiqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq tersar nae, aqyawf ngar aqli-awr laer kur-eu mae. Aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngar khawf caev ghae le-eu ma. Miqyaer caev ngae. Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 20 aer-eu, khoernar, aqyawf tur-awr, aqyawf-euq aqda jawr-eu gar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq-eu gar ghoflar luf ngae nae, aqyawf-euq aqda yamawr-awr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer caev ghae-awr nae, aqyawf-euq kawqlanr byaertaeq taq-awr maeqshaw shaw-euq mae.